Natural Samoa water, the taste of nature. Se i o tatou tatalo. Fiafia fai ae o matou agaga le Alii e lau fanau i lenei taeao. Ua matou ulufale mai ma le fiafia i le matou Maota Fono nei le Alii e. Sa feagai lau Palemene, lou atunuu atoa le Alii e, ma faigamalologa o le pogisa o le po ua mou atu. Lou alofa, lou alofa lava lea i lau fanau ua mafua ai lenei taeao fou, malosi fou, lagona fou, fiafia fou le Alii e. Ua matou ulufale mai ona o la matou galuega ma lo matou valaauina, ae se i o matou afe atu lava e faafetaia lau afio. Malo pule, faafetai lou alofa ua e fafaguina lou atunuu, le gata fanau aoga e ulufale le Alii e i le aoaoina o le poto salalau, tagata malana ua e totofi i ai. Ae a lau Palemene ua faavae i lau afio lo matou Tama. Malo pule, faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Matou manatua le Alii e Taitai o lo matou atunuu, Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma Faletua, le aufaigaluega totofi a le Atua ua matou alafai mai i faguga lelei, mafua mai ona o oe o le Atua, o le Atua o le alofa lava ia. Foi atu le viiga i lau afio. Sili ona matou manatua le taulaga ola na saunia e lou Alo pele o le faaolataga lea mo i matou, matou te faafetaia ai lau afio. E le auga o matou tagata ma lau afio, lenei Palemene e le atoatoa i ou luma. Tagatanuu o lou atunuu le Alii e, ma i matou taitoatasi, faamamaina i matou le Alii e i lou alofa ma lou agalelei. La matou galuega ua amataina nei lo matou ulufale mai, lufilufiina le tamaoaiga o lau afio, leai se isi o i matou e i ai se atoa le Alii e. Matou tatalo le Agaga Paia o lau afio le Alii e, toia ai i matou taitoatasi i felafolafoaiga o lenei aso. Fofoga Fetalai lau afio e auala mai i lau auauna vaivai ma le faatauvaa. Le a se galuega e maea ona matou faia, foi pea le viiga i lau afio. Faamanuia i si o matou atunuu le Alii e, mai lava i ona taitai faale-Ekalesia, faale-Malo, totonu o Faalapotopotoga, Falefaigaluega ma aiga taitoatasi, ia oo i ai lau faamanuia i lenei aso le Alii e lo matou Tama. Ua matou afe atu le Alii e ona o lou alofa, Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Faafetai. lea ua faatagimoe peau tagutugutu o le ala, ina ua laga le autalimalama o le moana uli, ua faanati foi le auma sisina o Mataoge, fai mai na faaae ai figota o le tai penapena. To'e ia la i le lagi ni tafo'e o le savaliga, aua o le alofa tausi o le Atua ia afa ona tineia. O lea ua tatou oaoa i Faleseu ma saa i maaomalie, ina ua maleifua mai ma alaalafa'i mai faguga manuia le paia o le Palemene ma le atunuu i lenei taeao fou. A o le aso fou foi ua faaopoopo i lo outou soifua ma so matou ola. O vavega ia e topule e le mataisau o le foafoaga. E paia Tiafau, e mamalu foi Tiafau, o le tofi na utu ai loifofoga o le atunuu ina ua maua lona Malo saoloto. Le Malo na saili i le ola lafoai o outou tuaa ma ni o matou matua. Talofa, ua lalago mai le atutia, o paia ia ma mamalu ia e opo pea e le malu ma le malae lenei. A o Samoa foi, e le o se nuu taliola, ae ua mamalu le fealoai o le Maota i le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, afifio Minisita Lagolago, afio le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai ma le mamalu o usugafono e fia a le atunuu, i Afioga i sui usufono mamalu o le Palemene, ae tainane Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a lo tatou Malo, ma sui o le atunuu ua tatou auai faatasi i lenei taeao. Se ua faamalo le folau, faamalo le onosai i le valaauina, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Le tapuaiga a le atunuu i lau Afioga Mamalu i Le Ao o le Malo ma lau Masiofo, afifio Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou Faletua, le tapuaiga a le Faamasino Sili ma le itutino o le Faamasinoga, faauluuluga o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa ma auauna faauuina o le talalelei. A o Samoa i ou sa ma faiga i Samoa nei ma so o se tafa o le lalolagi, o mamalu faaifogata aua Aiga ma Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao, aua le toe tauaofia ai mo le fou lufilufiina o le Tala o le Tupe o lona tamaoaiga. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. E le faagaloina foi le tapuai mai a nai o tatou uso i Sasae, i le paia o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, i le afio o le Kovana Sili, afio foi le Lutena Kovana ma le mamalu o a oulua Kapeneta. Afio le Peresetene o le Senate, afifio Senatoa o le Maota Maualuga. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afifio sui usufono o le Maota o Sui, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga. Afio le Failautusi o Mataupu Tau Samoa, afifio Kovana o le Falelima. Afio le Sui o Amerika Samoa i le Konekeresi i le Laumua i Uosina. O paia lava ia aua le afifio o Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu Saelua. Afio le Laau na Amotasi, afifio Faatui, fetalaiga i Tootoo ma Upu i le Manuatele. Matou te faatalofa atu i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. Lenei aso ma le fou aloseu o usufono ma usugafono e fia a le atunuu, ia agalelei le Alii, faatamaoaiga mai le lagi outou finagalo aua le lufilufiina o le tatou tamaoaiga. Faamanuia le usugafono i lenei aso, manuia le tapuai mai a Samoa. Isi Faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. E pei ona silafia o lea ua tatou toe tauaofia o le tatou Maota Fono lenei talu mai le taufaaiuiu o le Paeaiga Lona XVII. Ua tatou i ai i lenei Paeaiga Lona XVIII, o lea faatoa toe faaauau Taualumaga i tulaga masani o le tatou Maota Fono lenei. Ua faaaogaina nei le ala taavale i le sau i luga o le tatou Maota mo le mautinoa o le saogalemu o le Palemene. O le tasi lea mafuaaga taua o le fausia o le vaega i luma o le faataamilosaga o le tatou Maota. E mo le sologa lelei o galuega a le Palemene i le faatonufolau a le Fofoga Fetalai, e toe fautuaina sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a lo tatou Malo, faaaoga mai pea le vaega o le Maota ua faatulaga mo outou. O le itu lea i Sasae, ae faaavanoa pea le itu lea i Sisifo mo le mamalu lautele o si o tatou atunuu. O se faatulagaga e faigofie ai i le Fofoga Fetalai ona mautinoa ua tatou mafuta faatasi ma nisi o le mamalu o le atunuu ma a tatou malo mai fafo, ma fua atu i ai se faafeiloai a le Palemene. E faigofie ai foi ona silafia atu e le Palemia ma le Kapeneta faapea sui usufono mamalu, sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga o lo o auai mai pea pe a manaomia se fesoasoani. Faamolemole e le faatagaina le paka o se taavale i so o se vaega i luma atu o le Maota Fono lenei, e aofia ai ma luma atu o le sitepu sa faaaoga i le tatou Tutoatasi. O le tausiga o le taualoa o le Fonousu a le atunuu, e le mafai ona deface pe punitia luma o le Maota Fono lenei a o fono le Palemene. O le mamalu ma le aloaia o le tausiga o lau Palemene, o le tatou nafa tausi vaatele lea. Faaauau pea isi Faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. Ou te manatu ua maea ona lauvae manuula ae le fagatua manu o le tuasivi ma gogouli i se vaivai o le Fofoga Fetalai ma le malutauee o le Maota nei i le afifio mai o sui usufono mamalu uma ua faaauvaaina le sa o Samoa i lenei Paeaiga. O le upu moni, ou te le alo i le pati fataloto pe ou te lafi i atagausi e faaleo atu i le paia o lenei Palemene se motugaafa, ae o sou tiute lea faa-Fofoga Fetalai e faailoa atu se vaega e ao ona tatou li'oli'o ma apelepele i ai aua le tu maualuga o le Fonousu a le atunuu. Ua ou matauina i luga o upega tafailagi ma auala o tusitusiga felauai le gagana ua faaaogaina e nisi o sui usufono o lenei Palemene. O nisi foi sa avea ma Minisita i le Pulega Faatonu a le Malo e le i mamao tele atu. O se gagana e faatauta ma femilosai le tusiaina o ni upu masoa, palauvale se i tulou le Maota ma Samoa o lo o maua mai faasalalauga o le fono lenei. Ua o le masina lava e malupeaua e lilo ae iloa i lona atalua. E tino foi i le niu ae sua i samilolo lona uiga. O le itu e sili ona faanoanoa ai le nofoa, ona o le gagana ua apo e fanau o le atunuu, ae o sila talimatagi ia mo Samoa i le lumanai. Ae pe le o le taimi ea lenei tatou te taimatalii ma tatou nina ma pofesanui aua fanau a Samoa? Ia manatua mai foi sui usufono mamalu uma o lenei Palemene, ua le na o totonu o lenei Maota e faalagi ai oe i lou mamalu, lau Afioga, you are honorable, ae o vaega uma o le atunuu ma le lalolagi atoa e te faafio'i ai. O le maualuga lea o le latou faaaloalo mai ia i tatou o taitai o le atunuu. O le upu a le atunuu, ua na o le manuula e mafai ona talai ona noataga. Ina ne i e naunauta e faaali lou finagalo e tusa o lau aiatatau faale-Faavae ae galo ai lou tauvalea, tulou lava le gagana Samoa, ma ua pei o se popo e pei malele i le valuapo a o tofafa se afioaga. Ae o se aga a o se gagana ua aliae ai le sosofa o le aligaliga. O le fautuaga mulimuli a le Nofoa, ia tautuana lau tautoga o le loto faamaoni, a o se Tulafono foi. Ma o le a le toe tuuavanoa loa foi le Fofoga Fetalai mo se faasalaga talafeagai mo ia ituaiga mataupu e aliae mai pea. Ia manuia tele sui usufono mamalu uma o lenei Palemene. TUUINA ATU O PEPA 1. P.P.2022/2023 Nu.40, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Vaa Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025; ma le 2. P.P.2022/2023 Nu.41, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o le Suavai a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025. Ma le faaaloalo lau Afioga. TUUINA ATU Lipoti a Komiti Fale-Palemene. 1. P.P.2022/2023 Nu.42, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2026/2027 ma le P.P.2026/2027 Nu.2, Tala Faatatau o Tupe Maua ma Tupe Totogi a le Malo Samoa mo le Tausaga Faaletupe Faaiuina aso 30 Iuni 2027. Ma le faaaloalo lau Afioga. Saunoaga faa-Minisita a le Afioga i le Palemia. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Palemia mo lau saunoaga faa-Minisita. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa aua le malutauee o le Palemene o Samoa. O lea ua sausaufialele le manu na moe atufia ina ua togo malama o lenei taeao fou. Malama i ulugalu ae ufitia i peau le malu o le tapuitea aua galuega mamana a le Atua. O Lona alofa ma Lona agalelei ma Lana foai le ola faifaipea mo tatou uma, ua tatou toe aofaga potopoto ai ma le manuia i tiafau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maea ona sausau lau fuesina ma e fofola le fala aua upu tamua e limataitaiina ai le tatou fonotaga lenei. Ua e faapoi foi vagana aua le tapuaiga a Samoa, mamalu faale-Talalelei, mamalu faale-atunuu, tainane mamalu o le Maota lenei ua tatou aofaga potopoto. E tele taeao e le lautaeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Aisea? O lea ua toe ifo le fuiniu i le lapalapa. Sa tatou maota tauave ma laoa tauave le Palemene aua Lepea ma Vaitagutu, Sinave ma Ulumotootua. O le taeao lenei, o lea ua toe sunui le alafale i Tiafau, o le malae o tofiga, o le malae na totofi ai Samoa, ma o le malae fai mai e na ai le tupu pe a maua lona nofoaga. Tulai le ava ma le faaaloalo tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapoi ai aua le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe. Tapuai mai Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. Tapuai mai Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Masiofo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa, afio atu le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Afio mai foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai ma lena itu o le malu, sui usufono filifilia o le tatou Paeaiga lenei. Tapuaiga mau aua le Ofisa o Faamasinoga, Faamasino Sili, tainane le vaa nofoatolu e tausia le filemu, le manuia o Samoa nei ma a taeao. E faatalofa atu foi i le paia maualuga ua tatou aofia, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo, tainane le aufaigaluega uma e tua i ai le Malo ma lona atinaeina. Ua tatou mafuta fiafia foi ma o tatou aiga, paolo magafa, malaga mamao mai fafo. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le Sui Failautusi, ma outou faiva alofilima aua le tautuaina o le Palemene o Samoa. Le faafofoga tapuai mai a Samoa i tafa e fia, aua le paia o Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa, tainane Aiga nai le iti alamalama na tatou maua i ao ma iu o Malo, lea na e faanonoi nei i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Samoa o tapuai mai tafa e fia o le lalolagi, maua mai le tatou fonotaga lenei. Faamalo le soifua manuia, faamalo le lagi e mama ma le soifua laulelei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu e tatau lava ona fai atu se upu ae le i tauavamea le tatou fonotaga lenei. Aisea? E taua le aso, ona o le aso lea ua tatou foi mai le malae. O le malae e fitoitonu i ai le manuia o Samoa nei ma a taeao. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i le paia ma le mamalu maualuga, 9 masina, 9 masina o tatou aitaumalele, 9 masina o tatou maota tauave. Le taeao lenei, afifio maia, maliu mai ma tala mai aao, aemaise le paia maualuga o sui usufono o lea faatoa ulufale mai i le Maota, o lea faatoa outou ulufale i le Maota e lipoi ai upu o le atunuu. O le Maota e fitoitonu i ai le talanoaina o manu ma ao ma iu o Malo o Samoa, aemaise o lea o le a tatou sauni atu e tapena le vailiiliina o le tamaoaiga o Samoa, o lea na aumai ia i tatou tatou te omai e lipoi upu ma tonana tonini ma tatou auaumaa ina ia manuia Samoa nei ma a taeao. Ae le mafai ai ona tuua le agaga faafetai leaga o la e tapuai Samoa. O ai le pule na aumaia tatou i inei? O ai le faatuatuaga na ala ai ona tatou saofafai i nofoa nei? O Samoa ma le faamanuiaga a le Atua mo tatou. Ma e le mafai ai ona tuua, leaga o lo o tapuai ma ula le iula ma po le fala, a o tatou alo i lo tatou valaauina. E momoli ai le agaga faafetai tele i lau tapuaiga Samoa. Faafetai i mea uma, lau tatalo, lau tapuai, lau faanonogamanu ma lau faamanuiaga. Mavae atu le la vaiaso, ua na o le viiga lava o le Atua, tau ina tatou faafoi. Aisea? Ina ne i galo, ina ne i galo pe faapefea ona tatou saofafai i le Maota lenei i le taeao lenei. O le galuega na fauao faupo e o tatou matua na asaina le gasu o le taeao, lea ua tatou sapi i le fale o Punaoa ma o tatou tagata iloa i le lalolagi atoa, talu le latou taulaga na osi. Na osi faafefea? Na osi i le loimata maligi ma le loto faavauvau, tafe le toto, masaa le toto, ina ia maua e Samoa lona saolotoga e faavavau. Aua ne i faagalo Afia i si ona vao, aua ne i o tatou maua ulifutifuti, ma ia o tatou manatua pea le taulaga na fai e o tatou matua e ala i le tatou 64 tausaga o le faamanatuina o le tatou Malo Tutoatasi. E faaleoina ai le agaga faafetai i totonu o le Maota lenei Samoa ma lau taulaga na fai, viia le Atua i mea ua lelei ma mea ua matagofie ua tatou matauina i le faamanatuina o lou 60 tausaga, 64 tausaga. Ia faafoi pea i le Atua Lona viiga e oo i le faavavau. E faapena foi le la vaiaso, maea ona fesilafai le tatou Malo ma le atunuu, se i fofola le fala, faatu le laafa ma le lafala, se i tatou tini matalatala ma faamatala ia Samoa O lau Tala o le Tupe lea mo lenei tausaga, $1.3 piliona le alofa ma le agalelei o le Atua mo Samoa, ma e le mafai ona tatou omiomia faaniualeale. Aisea? O le galuega na fauao faupo e Samoa, a lea ua aumai le faatuatuaga mo tatou, tatou te omai e poi ma faasoa, lufilufi mea lelei aua le manuia o si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ala lea o le tulai, ona e tele taeao ae le lau taeao. Aisea? O lea faatoa tatou foi mai le vai i le mea na tafe atu ai. O le Maota lenei o le Maota e tulutuluitao ua soo ona taiao, o le fono sili a le atunuu tatou te omai e lipoi ma fai ai le manuia o Samoa nei ma a taeao. O lea foi ua logona le saunoaga a lau Afioga i le Fofoga Fetalai e ala i upu ma tala, o le tala a le tai ma le usoga, o le laumea tolia savili ma upu o lo o feleleai i luga o upega tafailagi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lau tatalo, ia maua pea lou toatai, ia malu le fale o le Atua i lou finagalo, uluulumatafolau lau tofa e te auau ai le Maota lenei i ona mamalu ma ona paia, a ia taialalo pea le i'a a Sa Saumani. Tatou naunau i le alofa, saili le amiotonu, o tatou savavali i luma o le Atua ma le loto maualalo. O a fetuunaiga ma mea uma ua tatou vaai i ai i luga o upega tafailagi, 3, 4 masina ou te le o toe auai i luga o upega tafailagi. Aisea? Ua ou manatu, o le amataga fou lenei. O i inei e fai ai le tofa Samoa, e le faia i luga o le ea, e le toe faia i luga o le vateatea ma fafo atu o le atunuu. O mea na o mea e le amanaia ma aloaia i totonu o le faiga pule a Samoa. Ae ua ou manatu o le taeao lenei, ia sagai maia laia o ai o le tai. O i inei le malae lea, tatou fale ma fai ai upu, aumai avatu, ae soia ia le faasese o le atunuu. Manino ma malamalama mea uma o le tatou fono talatala, aumai avatu, tatou talanoa faamalamalama ina ia toatai Samoa ma lana faafofoga ma lana tapuaiga. Foi mai sa matou tala, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, alofagia e le Atua le tatou fonotaga lenei. Ia ulimasao le lufilufiina o le tamaoaiga o Samoa, ma ia faatelevave mea uma o lo o tapuai mai le atunuu, ina ia faasolo le autafeloa a tulaga uma aua le lufilufiina ma le atinaeina o Samoa, ina ia faatino le tatou galuega na tatou omai ai e faatino. A o faamoemoega ma lavesina, tatou tuu mea uma i le finagalo o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei e limataitaiina ai i tatou uma ua tofia i lenei vaitau. Faamanuia le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe, Samoa nei ma atunuu mamao, le aufaigaluega totofi a le Atua, Samoa i ona tulaga aoaotetele, aemaise lenei Palemene i lenei taeao, ia uluimasao ma ia manuia le tatou fonotaga. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo lau Afioga i le Palemia, e tusa foi o lau saunoaga faa-Minisita. Ia ua fofoga le Maota aemaise o le tapuai mai a Samoa i ona tulaga faalupe. Malo faafetai tapena, faamalo saunoa. Ou te manatu o lo o i ai a tatou malo o lo o tatou usufono faatasi i lenei taeao. I wish to warmly acknowledge the presence in the gallery of representatives from the Office of the Australian High Commission. On behalf of the Parliament of Samoa, I extend a sincere welcome and thank you for joining us today. Your presence reflects the strong and valued relationship between Samoa and Australia. Talofa and welcome to the Legislative Assembly of Samoa. Lafo a le Komisi Faa-Palemene. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitaifono o le Komisi Faa-Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele mo lou avanoa. Ia, viia le agalelei o le Atua i lenei taeao matagofie taeao totoa ma taeao manino. Ae ua ou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faatu le lafo e faapea, 1. E tusa ai ma le Tulafono Tumau 170(2)(A)(B)(C), ou te tolaulauina suafa o sui usufono ua faatulaga i Komiti Faa-Palemene e pei ona fautuaina e le Komiti Faa-Palemene mo le faamaonia e lenei Fono Aoao. 1.1 Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae:- Ua tofia ma filifilia i ai le Afioga LUPEMATASILA Lavea Galumalemana Tologata e suitulaga i le Susuga Hon TUILAEPA Lupesoliai Sailele Malielegaoi ua faamavae mai le Komiti. 2.2 Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga Ua tofia ma filifilia i ai le Afioga TUNUMAFONO Claire Tai Tin e suitulaga i le Afioga TAITUAVE LAFAITELE Valoaga Taatiti Ioana. Afioga Hon LAUTIMUIA Uelese Vaai, suitulaga i le Afioga TAIALIISEU Fiti Aimasu ma le Afioga Faumuina Opapo Soonai Oeti e suitulaga i le Afioga MOTOPUAA Seve Heni Henry Papalii. 1.3 Komiti o le Vaega o Atinae Eseese Ua tofia ma filifilia i ai le Afioga MOTOPUAA Seve Heni Henry Papalii e suitulaga i le Afioga Amituanai Malolo Tautofi Roma. Ma le faaaloalo lava lau Afioga. 2. E le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Felauaiga e faapea foi le Afioga i le Minisita Lagolago o Taaloga ma Alagaoa le Fiafia. Fesili po o le a faamaonia le lafo mo sui usufono faatulaga i Komiti Faa-Palemene. O e ua finagalo i ai saunoa mai le ioe. Auese le leai. Ua manumalo le ioe. Lafo a Taitaifono o Komiti Faa-Palemene. Tulai mai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae mo le lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talu ai e le i maea lelei iloiloga a lenei Komiti i le Galuega ua taua i lalo, Tulafono Tau Faaofi o le Resitara o Faamatalaga ma Faamaumauga Tau Nonogatupe 2026, o le ala lea o le tulai atu ma le faaaloalo lava e faatu le lafo, Ina ia tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 166(1), talosagaina se faatagaga a lenei Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faamaea ai iloiloga a lenei Komiti ma toe lipoti mai i le Fono Aoao i le fonotaga o lumanai. Ma le faaaloalo lava. Faalua e le Minisita Lagolago o Galuega Tetele faapea foi le Afioga i le Minisita Lagolago o Taaloga ma Alagaoa le Fiafia o le Atunuu. Fesili po o le a faamaonia le lafo. O e finagalo ai saunoa mai le ioe. Auese le leai. Ua manumalo le ioe. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauga Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2026/2027. Felafolafoaiga i luga o le faitauga faalua. E tusa ai ma Tulafono Tumau 133, o le a faagasolo felafolafoaiga i luga o le faitauga faalua o le Tulafono Tau Faaofi e pei ona faailoa atu, ma e tatau ona agai sao lava saunoaga a sui usufono mamalu i tulaga tau tupe ma tamaoaiga o Samoa faapea faiga faavae tau tupe a le Malo. Ou te faamanatu atu foi i sui usufono mamalu, e le tautalagia i le taimi nei Mea Taitasi o le Tulafono Tau Faaofi. E faatoa saunoa i Mea Taitasi o le Tulafono Tau Faaofi pe a oo i le taimi o le iloiloga auiliili i le maea ai o felafolafoaiga i luga o le faitauga faalua. E faamanatu atu foi le tulaga i a tatou faauilavea, e tatau lava ona ui uma mai i le Fofoga Fetalai mo se faatagaga. Alolofa ia faasao taimi o saunoaga a sui usufono mamalu. E le toe tau faailoaina atu, o lo o i ai le faamoemoe e fia pasia le tatou Tala o le Tupe 2026/2027 a o lumanai ai le aso 30 Iuni 2026. E faigofie lava le tatou galuega pe a tatou galulue faatasi. O le a mataitu atu lava e le Fofoga Fetalai ia vaega uma ia ina ia sologa lelei ai le faagasologa o le tatou galuega. Manuia tele le alo atu mo saunoaga o le Tala o le Tupe. Ia, o le avanoa lenei mo se sui usufono muamua e fia saunoa mo le Tala Faatatau o le Tupe. Manuia saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua matau atu o lea ua apoapo mai le tao ma ua sauni mai le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, saunoa ia ua avanoa le Maota. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Masalo o le a ou tamua ia lenei taeao e tusa ai ma le Tala Faatatau Autu o Tupe ua taoto i le Laulau-a-Fono aua se finagalo o sui usufono mamalu o le Maota. Ia, paia faatafafa o le Maota i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio foi le Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia, le Aiga Kapeneta, ae faapea foi Minisita Lagolago ma le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ia, ee atu i lenei itu o le Maota i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, sui usufono mamalu uma o lenei foi itu. Ia, faamalo faafetai o lea ua maea ona e sii le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei taeao. Ia o tatou lena. O paia foi faatafafa ma sausaugata o le atunuu, ia e manatu o lea ua maea ona e paelago. Ona faapea lea o se lagona, ia o le a ou le toe aloa lena ogasami, aua o sa ma faiga o Samoa ua taoto ae se alaoo. Faafetai foi i lenei taeao ua matau atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le tatou Malo, le aufaigaluega, ia faamalo taupati mai lenei taeao, lagolagosua i le galuega a le tatou Palemene. Tatou malo faaaloalogia i lenei taeao, ia o lea e maua atu paia ma le mamalu lea o sasao nei i lea itu o le malu, ae a le afifio o sui mai le Malo o Ausetalia, ia faamalo le soifua, faafetai foi le tala mai o aao aua foi le tapuaia o le tatou Fonousu i lenei taeao fou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e manatu o le a papaaveloa se tala, e i ai foi nai motugaafa e tusa ai ma le Tala Faatatau Autu o Tupe. Ia o le a foi le saunoaga faamalamalama a le Afioga i le Minisita o Tupe, ia o lea foi ua opea i maota. E le na ma le laina lau Afioga lenei vaitau ua tatou i ai, o lo o vatau atunuu i le vaifagaloa i le itulagi o Sasae Tutotonu, ua mafua ai ona faaletonu le sapalai mai o le suauu, ua aafia ai le lalolagi atoa e faapea foi si o tatou foi atunuu. Ua siitai ai le tau o oloa, taugata le tau o le soifuaga. Ae le gata ina siitai le tau o suauu ma penisini ma kiso ma tulaga uma faapena, ae ua faapena foi ona siitai ai ma le tau o isi oloa e i ai taumafa, o oloa faufale, o pasese o vaalele, ma isi uma mau aafiaga faapena. O lona uiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona fuafua lelei ma usitaia a tatou Tulafono o Tupe ma mulimulitaia faiga faavae tau tupe ina ia faatulaga lelei atinae e tatau ona ave i ai le tatou faamuamua ma le tatou faataua, aua e le tele si o tatou tamaoaiga, e laitiiti lo tatou atunuu. O lona uiga e tatau ona faasoasoa lelei le tatou tamaoaiga. O lea e lipotia mai e le Ofisa o Faamaumauga le tatou overspending e $34 miliona i le kuata muamua o lenei tausaga e pau i le 10% tupe aoina mai. Ia o aafiaga ogaoga na e tulai mai i lenei vaitau ua feagai ma tatou, ua mafua ai ona tatou mafatia i le tulaga o le taugata o le tau o le soifuaga e pei ona i ai nei. Saunoa faamalamalama le Afioga i le Minisita o Tupe e tusa ai ma lenei Tala Faatatau Autu o Tupe, ia o lea ua pau i lalo le inflation, le tau o le soifuaga, pau i lalo i le 1.2% e pei ona aumai i lana saunoaga. Ae o lo o matauina o lo o tumau pea le tau o le tele o oloa. e le o i ai ni oloa se tele faapea ua pau ni tau. E i ai foi isi oloa ua sii foi i luga tau, o lo o siisii pea i luga ona o lea lava e feagai pea tatou ma aafiaga ia o le suauu. O le fesoasoani tele lea ua faailoa mai e le Malo, o lea o le a sii i luga le minimum wage, le totogi maualalo o le itula. E aulia atu le tausaga 2028 ua ausia le $6 ma sene i le itula minimum wage. Ae i ai le talitonuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taimi tonu lenei ua tatau ona oo i le $6 ma sene le tau o le totogi lea i itula, totogi pau mo le private sector, ina ia fua ai i le tulaga o le tau o le soifuaga ua i ai i le taimi nei, maintain ai le latou purchasing power ina ia faaauau pea le tulaga o le malosi o le latou faatau fua i le tau o oloa ma taumafa ua i ai i lenei vaitau. O se fuafuaga lelei la lea ua aumai e le Malo, sii i luga le tatou minimum wage mo le private sector. Ae i ai foi aafiaga, e i ai foi aafiaga i pisinisi aua o le a aafia ai tupe faasili a pisinisi ma kamupani. O le mea la e talafeagai ma faapaleni i lenei vaitau, o le tuu loa i lalo o le lafoga a kamupani, corporate tax, ia pei foi ona folafolaina i tatou menifeso i le faiga palota e tuu i lalo i le 23% ona tau faapaleni ai lea. O le lelei o le faiga lena, o le a maua ai isi tupe faasao a kamupani e totogi ai nisi aufaigaluega faaopoopo, maua ai nisi galuega fou mo tagata faigaluega i tua i le private sector. Ae tatau foi ona i ai se faiga e fetuunai ai totogi o le aufaigaluega a le Malo, aua o lea foi e aafia latou i le tau o le soifuaga lea ua i ai i lenei vaitau. E fuafua faapena, e tatau foi ona fetuutuunai totogi o le aufaigaluega a le Malo ina ia tutusa foi latou ma le private sector ma le tulaga ua i ai le siitaga po o le sii lea o le totogi maualalo o le itula i le private sector, ina ia tumau ai foi le purchasing power a le aufaigaluega a le Malo. O lea ua matau atu i tiute, tiute o le uafu, o le a sii maualuga le tulaga o tupe e maua mai tiute, tatou import duties. Ia o se vaaiga lelei lea faiga, o le a sii maualuga atu, faitau miliona e sii atu ai nai lo tupe lea e aoina i le taimi nei. O lona uiga o se faaopoopoga tele lea o le a sii. A o le mea lea e matauina e pei ona aumai i le saunoaga a le Minisita o Tupe, e leai se fuafuaga e sii le pasene o tiute totogi, ae o le a sii tupe e maua mai pe aoina mai tiute. O lona uiga lau Afioga i le Minisita, e pei e foliga mai e i ai se taimi e ono sii ai foi tatou tiute, aua e fai lava si maualuga tele o le tupe lea ua maua atu o le a aoina mai tiute i tai i le tatou uafu. E le gata i mea o tiute ia import duties, ae faapea foi le excise tax, maualuga foi tupe o le a aoina mai. Afai ae ausia ia fuainumera, aua o lau vaai, e le faigofie ona ausia fuainumera ia ua aumai i le Tala Faatatau o le Tupe, tupe ia o le a aoina mai ma mauaina mai i tai i le tatou uafu, ona e maualuluga tele fuainumera ia e aumai. A o lau lena vaai, lau lena vaai, ae tapuai atu ina ia maua tupe ia pei ona fuafuaina, aua e taua ona maua o tupe ia aua fuafuaga faatino ma atinae o le tatou Malo. Ia atonu o le taimi lenei, aua a oo i le taimi e sii ai le taugata o le tau o le soifuaga aemaise aafiaga ia ua aafia ai tatou i le suauu, ia toe silasila ae aveese pe soloia le GST lea e i tatou taumafa foi ia alumia, basic food items. Tasi lea tulaga sa tele foi ina agai i ai saunoaga, aemaise taimi foi ia o tatou tapena i le palota, aveese mea o food items foi ia alumia, taumafa alumia, ia fesoasoani ai i lenei vaitau i le taugata o le tau o le soifuaga. O lea foi o le a sii le levy po o le lafoga e totogi e le kamupani lea o le PPS lea e aumaia le suauu i totonu o le atunuu. O lea foi e matau atu i le tatou Tala Faatatau Autu o Tupe, ia o le a sii le levy lea. E le gata e sii le levy lea, ae o le a sii foi le totogi o le nofoaga lea e teu ai le suauu, o le tatou terminal lea i Sogi. Aua o le terminal lea, o le terminal a le Malo. E faitau miliona la le siitaga lea o le a sii ai tulaga ia, a o lona uiga o le a faapena foi ona tuu atu e le kamupani lea i luga o tagata ia e faataua le suauu ma le tatou kiso ma penisini ma tulaga uma faapena, ia ae o le a sii ai foi la i luga le tau o le tatou suauu. O Lau tulaga Afioga i ia le e pei Fofoga ona Fetalai matau o atu, le Ia, fia malie afenoa faamalamalama. mai le sui usufono o lo o saunoa lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. E tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. Ae i ai lava le lagona e tuu pea saunoaga se i faasolo, leaga o le tatou aso muamua lenei. Peitai, e i ai mea e tatau ona faamalamalama o lea e faafofoga mai le atunuu. O tupe ia ua faatulaga o le a aoina mai le Ofisa o Tiute, e leai se fuafuaga a le Malo e toe sii ni lafoga. A o gaoioiga lea ua faatino i totonu o le tiute, tele ma anoanoai mea lea o le a faatino e toe maua ai tupe faasili. Mea muamua, ina ua taunuu le faigamalo i totonu ma matauina ai, o le tele o le faagaoioiga o tiute o oloa e le o sao, pepelo invoice, sese invoice o lea e aumai. Ua leva ona tatou alu i le system lena. O le taimi lenei, ua ave le fautuaga a le Kapeneta i le Minisita o Tiute, ia mataitu lelei le tulaga lea, fake invoice. Ma ua uma ona faatu e le Kapeneta le task force e matua aumai uma kamupani nei e pelogia le Ofisa o Tiute, ma le sao ai le totogiina o tiute a le atunuu e tatau ona maua. Na leai lea o ni tiute e fai i i ma sese invoices, ae o toe faatau i le atunuu, maua e latou GST ma maua e latou faamanuiaga, ae valiano le atunuu. Mea muamua lena. Mea lona lua, tatou TIMS lea na fai, 2,000+ kamupani, na o le 600 lea e resitala ma faatino. Tele le tupe a le atunuu e le o mafai ona aoina. O le mea lena e tatau ona faamalamalama lelei itu ia, leaga o lea ua amata ona alu atu lauga o le a sii, o le a sii, o le a sii le a. O le tau o le suauu, e le mafai ona tatou puleaina, e leai se tatou suauu. Suauu a atunuu la e i fafo. O fea e aga i ai a latou tu ma aga i le faatinoga o latou tau, o mea na a latou. Pau le mea a tatou e fai, o le talitali malu ina ia mafai ona tatou gafataulimaina. Lea foi na alu le taufaasese tele lava i le la masina talu ai, o le a sioki le penisini, o le a sioki le suauu. Ua uma ona faataatia e le Malo ana faiga faavae tatou te taunuu i le Kerisimasi i oka ia ua fai, sau vaa suauu i vaiaso uma ma masina uma ma faatulaga ina ia aveese le popole o le atunuu, o lea e faapea o le a leai se tatou suauu e maua mai. A o le tau, ia finagalo malilie le tatou Palemene, e pule lava le Sitafune i le la o lona vaa. Pe sii i luga le tau, o le mea taua ia maua penisini tatou te faaaogaina. A o le faamama-avega lea ua sauni e le Malo, o mea uma na o lea e tapena atu ai pei ona e saunoa i le tau o siitaga o tagata ma totogi, fuafua le feoai o le taavale a le Malo, tapenapena lelei e toe utu uma penisini a le Malo i le pamu a le Malo ina ia fuafua tupe faaalu. Manatu e tatau ona faasao le tulaga lea ina ne i falala tele ma faapea mai ma matau mai le atunuu, o, o le amoga ma le faafafa lea o le a tatou sauni e fai. O le faamalamalamaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia po ua maua mai e lau Afioga i le sui usufono o lo o saunoa lau Afioga i le Sui Taitai. Faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maua se avanoa faamolemole. Ia, se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Ia, e leai foi se agaga e faalavelave i le saunoaga matagofie a le sui usufono mamalu. Pau le mea leaga o le amataga o le saunoaga a le sui usufono mamalu na ia saunoa ai, 10% ua pau ai le tupe lea sa aoina. Ae faamalulu atu, o faamaumauga a le matou Vaega o Tupe Maua, o lo o siitia lava tupe o lo o aoina i le taimi lenei. Ina ua matou omai i totonu i le 9 masina, 3 masina ua maea na ma maua ai ua sili tupe maua sa aoina nai lo le target sa faataatia. I le isi 3 masina na sosoo ai, o lea lava e ausia tupe e sili atu nai lo le target sa faataatia. I le taimi lenei, o lea e fuafua e maea le Tala o le Tupe i le masina lenei, o lea foi ua aumai le isi Lipoti e sili tupe maua ua aoina mai nai lo tupe sa faataatia. O le mea lea e faamolemole lau Afioga, e sese le faamatalaga lea e 10% ua pau ai le tupe maua o lo o aoina, leaga o le taimi lenei o lo o maualuga lava tupe maua aoina ona o tulaga o lafoga pei ona silafia e le mamalu o le atunuu. Faafetai mo lou avanoa. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o lea foi ua faafofoga maua le Maota i faasaoga i saunoaga e pei ona aumai e le Afioga i le Minisita o Tupe Maua faapea foi saunoaga a le Afioga i le Palemia. O tulaga na, o lo o sologa lelei lava foi le faaaogaina o le tatou TIMS software program lea e aoina ai. E le i oo atu se tala i le tulaga o le aoina o le PAYE ma mea o GST mai faleoloa. A o le tulaga lena, aua o le tatou TIMS masalo o lea ua oo atu i le 10 tausaga o faaaoga le tatou TIMS software program. O se tulaga lelei. Masalo na o tatou lava ma Fiti le atunuu lea e faaaoga le TIMS, a o lea ua siitia ai le aoina o lafoga. A o se tulaga lelei. A o lea foi ua maua atu fuafuaga ia e toe faaleleia o le aoina o le tiute i le uafu, ia manaia, o fuafuaga lelei uma na fuafuaga. Pau lava le mea lea sa agai atu ai le tala, a ou vaai i fuainumera ia e aumai i tupe ia e fuafua e aoina mai, e fai lava si maualuluga. E maoae, ia talosia o lena ua saunoa faamalamalama i galuega ia o le a alo atu ai le Matagaluega. Ia, o tulaga na e pei foi ona ou talanoa atu i le tatou suauu ia ma mea o levy ia ma lafoga o suauu. Aua o le taimi lenei, e tatau ona maua se fesoasoani mo nai taxi ma mea o pasi. Aua o lea ua matau atu i lenei vaitau, pei lava ua amata ona toe agai le atunuu e faaaoga nai pasi, e tuu taavale i le fale ona o le taugata o le tau o le kiso ma le penisini. O se tulaga lelei lea, e tatau foi ona encourage tatou public transport. E lelei e fesoasoani ai ina ia tuuitiitia foi le tele o taavale e feoai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se avanoa faamolemole. Ia malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa se i toe tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. E faamalulu atu i le sui usufono mamalu, e lelei lava le faamanino leaga o la e faafofoga Samoa ma silasila Samoa. O le tulaga lea o le TIMS e pei ona taua e le Susuga i le Palemia, e fia lipoti atu e faapea, i faamaumauga lea ua oo mai ia te au o lo o vaaia tupe maua a le Malo, e 5,000 tatou clients o lo o i ai. A fika atu i le 5,000, e 2,000 clients e maua le threshold e mafai ona avea i le TIMS. A o le taimi lenei, e 600 kamupani o lo o mafai ona resitala i le TIMS. Ae i lena 600, na o le 160 o lo o mafai ona comply ma le TIMS. O lona uiga, o le isi 400 e le o i ai se compliance. E tele le tupe e tatau ona maua mai, ae o le afaina e le o lelei le compliance ma le TIMS. Leaga o lea e saunoa le sui usufono mamalu, 10 tausaga talu ona i ai, e i ai lape o le faaaogaina o le tatou TIMS. O le mea la lena lea ua i ai le matou galuega ina ia toe enforce le faaaogaina o le TIMS ia ma lelei le faaaogaina aua tupe maua a le atunuu. Faafetai mo lou avanoa. Malo, malo saunoa faamalamalama i lea vaega. Ia, tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai e faamaea mai lau saunoaga. Ia lelei o le a ou le agai i tulaga o tupe ia e aoina mai le TIMS, aua o lea e taoto i totonu o le Tala o le Tupe mea o forecast, forecast o revenue collection a le Malo. Ia o le a ou le agai i ai i mea na ona tatou te le i oo i mea taitasi. A o le tulaga lena o lea e matauina i se tala i tulaga lautele lea e talanoa atu ai, ae tatau ona faamalosia tulaga o mea e tatau ona fai. O le vaaiga lautele la, e mautinoa lava o le a toe sii foi le taua o le tatou suauu, masalo po o le masina fou pe a tau fuafua atu i ai. Ae o le tau o le suauu, ia e pei ona saunoa le Palemia, e leai se tatou control i mea na. A o le mea a tatou e fai, o le tau fetuutuunai ia ma fuafua lelei ia aua ne i afaina tele tatou ina ia manua foi lea mitimiti, ia aua soona manua tigaina. Ia o le tulaga lena, o lea e tilotilo atu ai, ia e pei foi la o le tulaga o le tatou EPC. Afai e sao lipoti ia e maua e $60 miliona le aitalafu a le EPC lea e i suauu, ae o lo o manaomia foi le faaleleia o afi la e i uta i Fiame, masalo e alu ai se $2 miliona i le afi e tasi. Ia o lona uiga e tele la tupe e manaomia. O tulaga lelei la ia i le tupe lea e taumafai e le tatou Malo e aoina ina ia faaleleia uma ai tulaga ia, pe afai o le tulaga tonu lea o lo o i ai. O lea e matau atu, o lea e i ai le vaega seleni lea e faaupu mai o le energy crisis response. Ia e tele le vaegatupe ae le o maoti po o ai tonu Matagaluega e agai i ai ma maua ai le fesoasoani i lea vaegatupe ae tatau ona faamaoti. Aua e pei ona saunoa le Minisita o Tupe i lana saunoaga faamalamalama, ia o lea e taua ai le EPC, o le Pulega o le Suavai, ia atonu e lavea atu ai ma le transport sector, lavea atu ai ma le falemai, ia ma isi uma tulaga faapena. Ia ae tatau ona faamaoti. O le taua o le mea lea i lou talitonuga, ia nofo silafia ai e Matagaluega nei le vaega seleni o le a maua e latou e fua i ai a latou fuafuaga e faatino. O lona uiga e taua mo le mea o le planning, e fuafua lelei ai tulaga faapena. Ia ae tatau lava ona silasila i se tulaga foi lea aua le faaauauina o ia faiga ina ia tuuitiitia ai aafiaga pei ona i ai. O lea ua matau atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lea foi ua faaopoopo isi miliona mo le tatou poloketi lea o le Alaoa Dam le faatalanoa lea i Alaoa. Ia ua fai lava si leva o le polokalame lea ua leva ona tatau ona maea i le vaavaai atu i ai. Aua ana faapea e oo mai i le taimi lenei ua uma, ia e tasi lea tali atu, tasi lea tali atu i le faaletonu o le eletise, aua o le eletise e gaosi i le suavai, ia maua ai foi ma mea o suavai taumafa mo se vaega tele o le tatou atunuu. Ia o fesoasoani ia. O le taimi lenei ua tatau ona tali atu, ae o le a se tulaga o i ai lea poloketi? O le a le faagasologa aua e $100 miliona Amerika lea na aumai e le World Bank e fai ai le tatou galuega lea. Masalo po ua se mea o le 6 po o le 7 tausaga talu ai, a o lea lava o lo o faagasolo. E le i taitai tulai mai i se tulaga e tino mai ai lea faamoemoe. Tele faaletonu ia na matauina i le phase 1 o le tatou auala, cross island road lea e amata mai Siumu tau mai luga i Tiavi. Ia atonu e taua le silasila pea i faaletonu na tulai mai, aua o lea ua matau atu, o lea ua faaopoopo isi miliona mo le phase 2, agai mai Tiavi e tau mai tai i Tanugamanono. Ia o isi foi miliona ia ua faaagaaga mo lea faamoemoe. Ma e tatau ona silasila e faaaoga se tatou kamupani Samoa, local company. O lea e tele kamupani ua agavaa i le faiga o galuega ia, a o lea tatou te molimauina le auala lea e alu atu i Apia e tau i Faleolo. Ia, manaia tele le auala lena sa galueaiina e tatou kamupani Samoa, kamupani o local companies. E tatau la ona tatou silasila i tulaga na ma faamalieina tulaga o requirements a le Asian Development Bank lea e maua ai tupe ia e faatino ai nei poloketi tetele ona e taua le sau o le tupe lea i totonu o le atunuu e taavili i totonu o le tatou economy aua tatou atinae. E tatau ona faataua ma faatumauina le faatauaina o aoga a le fanau. Ua tuai le faagasologa mai o le tatou One Government Grant lea foi e aafia ai lenei itumalo. E tele foi nai a matou aoga, matou foi kolisi o le matou itumalo. Ia o le tulaga lelei lea e tatau ona faagasolo aua o polokalame ia e faamoemoe i ai nai aoga aua le aotauina o fanau aoga. A o lea ua matau atu lau Afioga i le Minisita o Aoga, o lea ua pau i lalo le One Government Grant i lalo o le tausaga faaletupe lea o le a faagasolo nei, o lea ua tuuitiitia ua le toe tutusa ma le tupe sa i ai i le tausaga faaletupe lea e faaiuina i le masina lenei. O lea foi e matau atu, ua tuuitiitia foi ma pau maualalo tupe e fesoasoani mo le tatou Iunivesite, le tatou NUS. O lona uiga, o le a toe i ai le fetuunaiga o le faatinoga o galuega o nai aoga nei. Ia se i silasila ane i ai pe i ai ni aafiaga ogaoga o le faapau i lalo o tupe e faagaoioi ai a tatou faamoemoe ia, aua o lea ua aumai le faasalalauga, faaaoga tatou initaneti pe afai e le toe gafatia e nai matua penisini o taavale e momoli ai le fanau i le aoga, faaaoga laia o le initaneti e kiliva atu ai mo aoaoga i luga o le initaneti. A o se tulaga lelei, fuafuaga lelei uma na fuafuaga. A o lea ou te vaai atu i le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe, ua aveese atoa lava tupe o le tatou School Connectivity, ua leai se tupe o i ai. Sa i ai tupe i le tausaga faaletupe lea ua faaiuina. Ia o lea foi tatou te malamalama uma Ia o lena ua mavae atu isi tausaga masalo pe $2 miliona le tupe na faaaluina ai, a o lea o lo o faaletonu si o matou foi itumalo, lipotia mai foi e le o ola lelei foi le school connectivity i isi itumalo ma aoga a isi itumalo i totonu o le atunuu. Ia o tulaga ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea e tilotilo atu, o le taimi lenei, ona o faafitauli ma mafatiaga ua aafia ai tatou, ia ua tatau ona faataunuu fuafuaga ia sa fai, faaaoga fua le fanau tau i le college level, le vaega lea o le Kolisi, e au i luga i le Kolisi, e tatau ona fai a latou fesoasoani lena, fesoasoani i nai matua ona o le taugata o le tau o le soifuaga. O lea foi sa folafolaina le fai o taumafa, food program mo aoga pre-school e tau i le primary school. Toe 5 Ia o minute mea o le lelei sui uma usufono. mea na, e tatau lava ona totogi tatou aitalafu, o Lau tatou Afioga i le Fofoga fualaau, Fetalai. o oka o fualaau mo tatou falemai. Ia malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o lo o tulai mai le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Tina, Afioaga ma Agafesootai. Ia, e faamalulu atu e le i i ai se fuafuaga e seu le lauga a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Pau lava lea o nai mea e fia faamanino ma fia malamalama. E ao pea ona faasao le ua mea ae le i pio tele. Mo lo outou silafia o le $60 miliona lea e saunoa ai i le EPC, e le o se aitalafu. That's a advance payment e faamuamua e ave ai le 6 masina e utu ai lava afi o le EPC, o le fesoasoani lena a le Malo o lo o faatino e le poloketi lenei, $60 miliona, ae le o se aitalafu. O le aitalafu masani lava ia e carry forward e le EPC e tasi le masina, e le atoa se $10 miliona, ae o lo o continue lava le pay ina e le Ofisa o Tupe. O le ala o lou malamalama leaga o au o le Komiti o le Paketi, o le ala lena o lou tulai atu ma le faaaloalo. O le isi vaega lea o le Alaoa Dam, ia, mo lo outou silafia o la e ua faagasolo galuega, o lea ua uma ona saini nisi o poloketi ma nisi o fuafuaga e faasolo ai le konekarate o nei fuafuaga. E le o toe mamao ona outou vaaia lea o le galuega tele lea pei ona saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu. Mo le auala i Siumu, ia o lea ua faamauina. E pei lava ona fai atu, e le na o le itu lea o lo o maua lea tulaga, o lea foi ua matou savavali mai totonu ma faamauina, ia ma faatino ai nisi o fuafuaga. E pei lava ona ou fai atu se i fia faasao pea le fuafuaga ia ua lau mai, ne i sese le faafofoga a le atunuu i fuafuaga ia ua aumai. O le silafia e lau Afioga… Se i onosai mai le sui usufono mo Faleata 3 faamolemole se i tau faamaea mai pea le saunoaga a le Minisita ona… O le OGG o lena ua maua, ua atoa nei le 2 masina talu ona maua le seleni. Ia a faapea la e le o faatinoa galuega a aoga ia, o lona uiga e le o fia faatino galuega a aoga ia, a o la e ua leva ona maua seleni i totonu o bank account a OGG a aoga. O le NUS, ia mo le silafia e le faapea o aveesea. O tupe uma ia e i totonu o le Ofisa o Aoga, o le NUS, o lo o i ai lava seleni o lo o faaagaaga e le Malo o lo o i ai latou fixed deposit e fesoasoani i le paketi. O le ala lena, e le o faapea la o tipi i lalo, o la e i ai seleni, savings a le NUS e mafai ai ona faasao tulaga ia ma fesoasoani i tulaga ia. O le OGG foi lea e faapea ua tipi, leai, e le o tipia. A outou silasila lelei i le paketi, na i ai le isi vaega lea e alu i le TVET a ua aveese mai le OGG ona e le tutusa le faiga o faatinoga ia. Ae o lo o ave i lalo o le isi Matagaluega o lena e faatino ai nisi o fuafuaga, ae o lo o sii maualuga. Ma le faaaloalo. Ia o nisi fuafuaga ia o lea e tapena atu lava le tatou faigamalo, aua o tatou fanau foi o lena ua aooga fua. O le OGG o lena ua i ai seleni, o seleni uma na o lena e aooga fua ai tatou fanau. Na o private sector ia, ia o le latou lava matafaioi lena, a o lo o aooga fua tatou fanau. Ma le faaaloalo faafetai. Ia malo faafetai. Ia, tuu atu le avanoa e faamaite mai le saunoaga. Ia Faleata 3, e i ai se mea o e tau tulai mai ai? O se mea e fia… Lau Afioga e malie lou finagalo, ia na ona faamanatu atu, o lena e i ina i le Nofoa, e i ai le taimi o le Afioga i le Minisita e tali mai ai, ae se i tau faauma atu nai motugaafa a lenei itu. Ia, e le afaina o lea foi e faafofoga foi i le saunoaga a le Minisita e i ai lava le taimi e tatau ona faasao ai. Ia o le collective responsibility lava lea faa-Kapeneta latou o la e foi e aofia mai ma le one government grant lea na saunoa i ai le sui usufono. Ae tulai mai le sui usufono lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, faamaea mai ua maea lau saunoaga. Faamaea mai le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, aua o lea foi e sao le saunoaga i le faauilavea, e e i ai foi taimi e tali ai le Malo. E le gata i lea, e i ai foi taimi tatou te faagasolo ai i mea taitasi, ona maua foi lea o le avanoa e tali mai ai le tatou Malo. O le mea e taua, ia malamalama le faafofogaaga a le atunuu. Ia, o lea la ua saunoa le Afioga i le Minisita i le tele o isi mau mea ia, e $60 miliona le advance le tatou EPC. Ia, a o le fesili la, a o le a ea le mea o lea e pe ai lava tatou moli? O lea lava e fai ma pe tatou moli. Ia o le tulaga lena e pei ona taumafai atu ai se faamatalaga e tusa ai ma le tulaga e pei ona i ai. Ia malie afenoa le Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa o lo o tulai mai le faauilavea a le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. E le laitiiti le aafiaga o le malosi faaeletise, e le laitiiti. O le tatou Tala o le Tupe lea ua alu, $100 miliona, $100 miliona le tupe lea ua faaagaaga e le Malo e tauave e togafiti ai le mea la e tupu i le taimi lenei. O le mea lena e ala ai ona pe soo le power Fonotoe. E le o se manua fou ananei, ua leva ona feagai, mu uma afi e fa la e i uta i Fiaga. Lea ua tatou haea afi e 12, $500,000+ i le masina lea e lisi ai. O le mafuaaga lena. $100 miliona lea ua aumai e le Malo e togafiti ai le mea lea e nafa ma le EPC. Ia lava la le onosai, lea faatoa 9 masina le taumafai atu e fix le mea lea. O ai e totogia le $600,000+ lea i le masina lea e fai i le taimi lenei? Lea e fafa e le atunuu, lea ua avatu e le Malo le $100 miliona e kava ai le mea lena. Matau foi ua e augani, o fea folafolaga na fai? O fea folafolaga na fai? Aua e te pisa fua i matou folafolaga. Taatia mai pea e pule matou i le taimi e fai ai. Ae pei ua ou vaai atu ua e naunau mai, na fai ia. Aua e te popole, filemu lelei pe a ua leai ni tou folafolaga e fai i le atunuu. Ae taatia mai, taatia mai tausaga fou faasolo le taumamafa a tamaiti. OTG, o la e lava. E uma le tatou system lea na fai nei o le OTG, e miliona tala le tupe la e taatia i totonu o accounts ua le faaaogaina. Aisea? Lea ua toe fetuunai le system o le faiga o tatou aoga. Aveese Komiti o Aoga, leaga ua o atu Komiti o Aoga toe fai isi charges fou o pili aoga a tamaiti e le tatau ona faia. Ia o le a ou faatulaga mai mea fou, ave le faatulagaga atoa i Fono Faavae e omai latou e vaai lelei aoga, paipa pa, toilet leaga, malae, faleaoga, mea uma lea ua faatulaga. Ae pei o le agaga lena lau Afioga i le Sui Taitai, ia onosai mai, onosai mai se i uma lelei ona faatulaga atu mea ua fai. Malie le finagalo o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se ua e soli fono. Malie lou finagalo le Taitai o le Itu Agai, se ua e soli fono naua tele. O lea lava e avatu le nofoa, ua le tasi foi ae ua atulasi lou le amanaia o le nofoa. E le mafai ona e faauilavea o la e saunoa le Taitai o le Malo e faauilavea i le sui usufono o lo o saunoa. Se fai ia ma le ava mai le tatou nofoa o la e faafogafoga le atunuu, e le na o tatou lea e fono. Tuu atu le avanoa e faaauau ai le saunoaga a le Palemia agai le sui usufono la sa saunoa i le faauilavea, leai o lea e faauilavea atu le Taitai o le Malo. Se malie lou finagalo, faatoa uma nei foi le tatou talosaga i le Atua e to mai Lona mana e taitoalua ai tatou. Malie lou finagalo, malie lou finagalo. Tuu mai le galuega a le Fofoga Fetalai e fai. Ia, tuu atu le avanoa e saunoa faaiu lau Afioga i le Palemia. Ia, pei lava o ala ia o mea, o lou tulai atu o le saunoaga a le Afioga i le Sui Taitai. Aumai se avanoa, faatoa 9 masina, lea ua tau faatulaga faiga faavae o fono faavae fou, OGG fou, Matagaluega o Aoga ma mea uma o lo o faasolo. Tuu mai la le avanoa. E le faapea e i ai se poto po o se vave, e filiki lava le lima tupu taeao. Galuega faasolosolo, lea foi ua taua le mea lea o le dam i Alaoa, faatoa uma le polokalame o le dam i Alaoa i le 2031. That's the process by the World Bank. E le mafai la ona o atu tatou na ona o atu lava filiki faatu le dam ola taeao. Leai. Mulimuli process o lo o faasolo ai le process ina o tupe uma e fai ai le dam lea ia lelei. E le mafai ona fai faatafulua, a pa la omai uma le vai oti tagata o ai e tua i ai. Lava mai le onosai o lo o faasolo polokalame a le Malo, faatulagana ai timely ina ia taunuu lelei poloketi ia. Ma lou agaga faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia malie ia lau Afioga i le Sui Taitai, faaiu mai le saunoaga ua uma lou taimi. Se lea vaega aua o lea e vaai atu o lea e i ai nai minute e totoe. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faaiu mai le saunoaga ua maea lou taimi lau Afioga i le Sui Taitai. Ia, e tele lava vaega e fia oo i ai se tautalaga, ae leai, e pau lava le mea e ala ona pai i mea o folafolaga ia sa fai, ona e i ai le taua i le faafofogaaga a le atunuu. E vaai i le taua o le Tala Faatatau Autu o Tupe, lea la ua faatino le isi folafolaga, totogi $100 i le pepe fou, pepe fou. Ia silasila la, lea la ua taunuu sia faamoemoe, ae pau lava le mea, faalelei tatou falefailele. O lea e lipotia mai e tele le faaletonu o le falefailele la e i Motootua. A o lea foi ou te vaavaai atu i faamaumauga ia e aumai, e 2,000 pepe ia e Malie le finagalo o le sui usufono o lo o saunoa, faaiu mai lau saunoaga ua maea lou taimi. Motootua. Ia, lea o le a faaiu atu lau Afioga, ae 700 pepe e fananau i tua. Tausaga faaletupe lenei ma le tausaga faaletupe foi lea e 5,400 pepe ia o le a faamanuiaina i lenei faamoemoe. Silasila la i le matagofie tele o lenei… Ia, tasi lena faiga o le menifeso. Ia vaai la i le manaia? Ia, 5,400 pepe fou, pepe e tau i le 35 masina le matua. Fai mai le ADB, e le o le taimi lenei e tatau ona fai ai se vaalele. Lea e aumai tupe i i faaagaaga e tapena ai le vaalele. Ia, e laitiiti le tupe, atonu o lena o le a aveifo mai isi tupe la e na totogi e nai tagata i le UTOS e faatino ai le faamoemoe lea. Ae fai mai le ADB, it could be a financial Lau Afioga i le Sui Taitai, se i onosai mai se i tuu atu le avanoa i le Malo. Ia, e le i uma atu le manatu, ae ui i lea… Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, taatia maia, ua e popole tele i mea e le mafai ona e faia. Taatia mai le mataupu o lea ua uma ona tapena, ua uma ona filitagaga le Malo i le auala e fai ai. Taatia laia. Na o le faaoloataua lava ma le faavaivailoto e le tupu ai se mea lelei mo le atunuu. Ae malilie ia, taatia maia, o le faigamalo fou ma ana faiga faavae fou e fai ai le atinaeina o le atunuu. A le mea manaia lena? Tatou omai i i, ae soia ia tou te o i luga o upega tafailagi e tuutalaloa ai a outou saunoaga, ae manaia lava i i. O le a? O le vaalele? Aua e te popole, don't worry, even if you don't need to spend any investment for the plane, pule oe. A o le atunuu, la ua faatali Samoa e omai e invest le vaalele. Taatia ia upu a tatou partners ma tatou donor, o le latou lena finagalo latou te le o iloa le mea lea e feagai ma tatou. Taatia, pule tatou i tatou faiga faavae ma le auala e atiae ai le atunuu. Malo faafetai. Ia malie lou finagalo le Sui Taitai o le Itu Agai, faamaea mai lau saunoaga. O lea lava o lo o lototele le Afioga i le Palemia e fai le tatou vaalele. O le mea taua lena, malo faafetai. A o lea e aumai fautuaga i fafo. E ui i lea, ia alo i luma. O lea foi na saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe ua ou matamata atu i le isi aso i luga o le TV, fai mai e 5 tausaga e tapena ai. Ia tapena faalelei le tatou vaalele. O lona uiga e uma lelei le Paeaiga lenei e leai se vaalele. E ui i lea, silasila, o le tulaga i le vaa lea e fia aumai… Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Malie lou finagalo lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ua tauau lava ina ou faamuta lou taimi. Ua e silasila mai o le a ta le tatou malologa ona o lau Afioga lava lea e faoa atoa le taeao. O le toe fautuaga lea a le Nofoa o le a avatu, faaiu mai lau saunoaga. Ma lou agaga faaaloalo. Ia, e usitaia lava lou finagalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai e te faatonufolau le tatou Fono. Ia e fai foi se naunau atu, ae manatu foi i le tatou taimi ma tatou Tulafono Tumau. Ia o le mea lea, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faia foi so matou loto. O lea, ia, sa manatu au ia fai se tatou Supplementary, e ui i lea, ia, e le afaina. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ioe, faapea foi le la Itu o le Maota, lenei foi Itu o le Malu. Ia agalelei le Atua i le usugafono i lenei aso ma le Tala Faatatau Autu o Tupe. Ia o le matou faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo, ae faauma atu i se isi taimi pe a faasolo a tatou Tali a le Malo i tatou mea taitasi. Ia manuia le fono. Malo, malo saunoa i le tootooomua o lenei taeao. Ia o lea ua manatu, e tasi le tootoo ua tomua i lenei taeao, a o lea ua tatou oo tonu lava i le malologa i lenei taeao. O le ala lea o le tau apaapa atu lava o le Nofoa, tautuana o tatou taimi i saunoaga e tusa o tatou Tulafono Tumau. Ae tatou te le i malolo mo le malologa masani o le taeao, ou te faasilasila atu mo le silafia e le mamalu o sui usufono, o le tatou taligasua ua tapenaina e le tatou Ofisa i lalo o le Maota o le Tofilau Eti Alesana, ma ua avanoa foi taavale a le Ofisa mo le momoliina atu o a outou afioga ma le toe agai mai pe a maea la outou taligasua. E faapena foi i le mamalu o sui o Matagaluega ua tatou faatasi, o lo o ua tapenaina uma i lalo o le tatou Ofisa la outou taligasua. E le o toe mamao se taimi ona faamaea lea o le tatou Maota malolo le 2:00 ona tatou faaaogaina foi lea e pei ona masani ai. Ma le faaaloalo lava. O le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa masani o le taeao. E fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli atu le faafetai tele i lau Afioga aemaise foi le Failautusi o le Fono. O lea ua matu i fau le taligasua a le Palemene i lenei taeao. Ou te talitonu o lea foi ua maua se faasiligamalosi i lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Palemia, aemaise foi le mamalu o lenei Palemene aua le faaauauina o lenei Fono. A o lenei itula e muamua ona faatalofa atu i lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Palemia, le Afioga i le Sui Palemia, Afioga i Minisita, Sui Minisita uma, aemaise foi le Taitai o le Itu Agai aemaise foi lea Itu, ia ma i matou o lo o tu taitoatasi atu i lenei pito i le tatou usugafono i lenei taeao. A o lenei itula o le a taumafai atu se vaivaiga foi o le itumalo o Faleata 2 aua foi le Tala Faatatau o le Tupe o lea ua taatia i maota aua foi se manuia o si o tatou atunuu. O le mea muamua lau Afioga, e muamua ona momoli le faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe, ae le gata foi i lea, le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega o le Ofisa o Tupe i le taumafaiga o lenei Tala o le Tupe taua, e taua tele mo le tatou atunuu. Ae le gata i lea, aua foi le faatinoina o auaunaga ma tiute o Matagaluega taitasi. E ui lava ina tilotilo atu lau Afioga i le faataatiaga maiga o le tatou tala o le seleni, e fai lava si tele o tatou tupe faaalu i lo tatou tupe maua. O le agaga foi lea ina ia avatu se motugaafa ina ia taumafai ai ina ia faaitiitia le tupe o lo o manaomia e le Malo ina ia faatino ai ana galuega, galuega faatino, a ia aua ne i palasi tele atu le tatou faigamalo i se tulaga e le mafai ai ona faatino auaunaga a Matagaluega ona o le tulai mai o le seleni o lo o manaomia e faapaleni ai le tatou Tala o le Tupe. O le agaga foi lea o le matou itumalo lau Afioga, ina ia mafai ona faatinoina pea auaunaga a Matagaluega uma, ia aua ne i i ai se afaina, ia aua foi ne i i ai se tulaga e tulai mai ai ua leai se tatou seleni. Ia ae muamua ona ou oo atu i le Matagaluega o Leoleo lau Afioga i le Palemia, o lau Afioga foi o lo o nafa ma lea Matagaluega, e momoli atu le faafetai i le tulaga i le faatinoina o tiute ma faiva ina ia faaitiitia ai le fualaau faasaina i totonu o Samoa. Manaia le polokalame ua tulai mai, manaia foi fuafuaga a le Matagaluega o Leoleo ina ia taofia ai aemaise o lea ua silasila atu le atunuu ia i latou o lo o i totonu ma faatinoina le tulaga lenei e i ai. E matautia foi le tilotilo atu ona ua foliga mai ua leva ona faataatia, ua leva ona fai, ae sa taumafai, ua leva ona faataatia, ua leva ona fai, ae sa taumafai lava le Matagaluega o Leoleo i se mea e gata ai le galue ina ia mafai ona faatinoina. O lea la ua i ai le isi auala fou lea ua i ai, ua faailoa mai i latou o lo o latou tuleia po o i latou o lo o latou faatauina po o i latou o lo o latou faaaogaina. O le agaga lea e momoli atu ai le faafetai tele i le Matagaluega o Leoleo, aemaise foi le tulaga eseese ua mafai ona faatino ai lea tulaga. O le a le taumafai atu e alu i mea taitasi lau Afioga i le tulaga o le Tala o le Tupe, ae o le a oo atu pea i Matagaluega taitasi aua le faatinoina o lenei faamoemoe. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega lea o Tina ma Tamaitai lau Afioga, i le tulaga e pei ona faataatia mai ai le tatou polokalame lea o itumalo, atinae, aemaise foi le faatinoina o Fono Faavae. E i ai lava le popolega lau Afioga a lenei sui usufono i le tulaga o lo o faaaoga ai seleni a Fono Faavae taitasi. E talitonu le agaga, e le o malupuipuia le faaaogaina o seleni e Fono Faavae lau Afioga. E i ai isi auaunaga ua aveese mai Matagaluega ae tuuina atu i Fono Faavae. E tai pei la o le grant lea a le Matagaluega o Aoaoga. Ou te talitonu e malu ma puipuia tulaga ia i le toe faafoi o le grant lea e faatinoina e le Matagaluega o Aoaoga. Silasila foi lau Afioga, e lelei ma tele le process o lo o faatinoina e le Ofisa o Tupe. E le gata i lea, o lo o i ai foi le poto masani ua uma ona taatia i le Matagaluega o Aoaoga ina ia mafai ai ona latou faatinoina tulaga ia. E fai lava si tele lau Afioga o le tulaga ua avatu ai nei i tua polokalame nei, aemaise foi e tatau lava ona toe faafoi i le Matagaluega o Aoaoga ina ia mafai ona control. E le gata i le control, ae mafai foi ua masani lelei le Matagaluega o Aoaoga i le tulaga e tatau ona faatino ai fuafuaga ia, ia aua ne i toe oo le tulaga lea i ai i le faaaogaina o tatou seleni e i latou o lo o pulea Fono Faavae, aemaise aiaiga ua uma ona faataatia atu. O lea ua ono nei i le 7 masina lau Afioga, ia, ou te tautala au ia i le matou itumalo. Faafetai o lea ua maua le grant, lea ua faatino galuega, 5 masina talu ona ae le aoga, a o lea ua maua le grant. O le faafetai la lena ua mafai ai ona faagaoioi aoga tulagalua, aemaise silasila lau Afioga, e 3 aoga tulagalua i totonu o Faleata. O lo o taumafai foi ua fai si tele o pili o vai, o lo o taumafai aoga nei, o lea ua fesoasoani i ai nuu ma Ekalesia i le taumafaiga o tulaga ia. Ae ou te talitonu e le lava. Ia o lea foi ua tilotilo atu lau Afioga i le vaevaeina mai o le faaaogaina o seleni nei, e pei uma lava e tatau ona toe siisii laitiiti i luga. Ona o lou popolega lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le tele o le tatou tupe po o le deficit lea o lo o taatia mai, e aoga foi ona toe faafoi nisi seleni a Fono Faavae i totonu o le Malo e fuafua mai e latou tulaga ia, ae faataatia mai na o seleni e mafai ona faatino e itumalo e fai ai ana atinae. O le taimi lenei lau Afioga, e le i i ai ma se atinae a le matou itumalo o faatinoina. O lo o tatalo atu pea matua i pili o aoga, ae ua le mafai ona faatino le tulaga lea ona ua uma ona faatinoina isi atinae, e le i i ai se fuafuaga e faatino. E aoga uma, e aoga uma lava, e tai pei o le $150. Ae ou te talitonu e aoga tele mo i latou o lo o aooga. E pei ona silafia foi e lau Afioga, o le tatou polokalame na aumai mo le ae ai o le aoga ia i latou e aooga. O lea ua lavea uma atu ai ma tagata e le aooga ma i latou ua le toe foi i se aoga, ma i latou foi o lo o faatoa fananau mai. E aoga mo le aiga, ae le aoga mo i latou o lo o manaomia le aoaoina. Sa i ai foi le polokalame sa i ai mo le totogiina o pili a fanau i le Iunivesite. O le taimi lenei, e le o mafai ona faatinoina. Ia o lea la o le a faatali mai i le Tala o le Tupe lenei, lea la ou te auai i le Tala o le Tupe ina ia mafai ona totogi ma mafai ona avatu le Tala o le Tupe aua le faatinoina o galuega nei. Ae peitai, e tatau lava ona avatu se tuualalo i lau Afioga, e faaala atu i lau Afioga i le Malo ia fuafuaga ia aua le soona faaaogaina le tatau ia seleni o lo o avatu i tua i Fono Faavae. O lea la ua pule atoa ai lava le Fono Faavae i le faatinoina o nei fuafuaga, ae le o fai fuafua i atinae sa avatu i ai le seleni lenei. O lea la e i ai le popolega lea sa 1.8 lau Afioga. Uma lelei lava le matou tupe aua e $12,000, $13,000 le aofaiga o le matou itumalo. E le i uma foi, o lo o auauai atu pea, a o la e lava le seleni o lo o totoe, lea la sa taumafai atu ai, pe le ono faaaoga la le seleni lea i e o lo o talosaga mai mo le Iunivesite. Ia ae taatia atu i ina i lau Afioga i le Minisita. Ou te talitonu e tatau foi ona mataitu e lau Afioga i le Minisita le faaaogaina o nei seleni. O le popolega lea e i ai lau Afioga, e tele ina pay cash pe cash out le tele o tupe e faaaogaina e le Fono Faavae, ae le o mafai ona fuafua lelei ina ia mafai ona totogi sao atu siaki nei, totogi i Matagaluega, totogi i kamupani, totogi i aoga pe a fuafua agai i ai. Well, instead o le cash mai tua ia ma feoai ma le Fono Faavae seleni nei, ae le o malupuipuia. Ou te talitonu o lena ua uma ona fai atu le Lipoti a le matou Fono Faavae, lea foi ua maua mai le matou pasene mulimuli lea na aumai. Ia e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita ona o lea ua tulai mai o lea ua maua tulaga ia. Ia ona ou oo mai lea lau Afioga i le tatou falemai. Lau Afioga i le Minisita, e matauina o lo o i ai lava le agaga lea o le... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau lava ona faamalamalama sina vaega lea. Ia, malie mai le Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 2 o lo o saunoa, o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Minisita. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita mo Tina ma Tamaitai. Faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. E talitonu foi o lea e manino ma malamalama le faasoa i lenei taeao. Ae tatau ona ou faamalamalama le OGG. O le OGG e le o faapea o aumai tele uma i lalo le control i lalo o le Fono Faavae. Na pau lava le mea lea ua faatino e le Fono Faavae, o le faagalueaiina, o le faaaogaina o le seleni. A o le seleni lava ia o lo o alu pea i o i le Ofisa o Aoga, ia ona pasi mai lea galulue faatasi ai le Taitaifono ma le Pule Aoga ma le Komiti o Aoga o nuu taitasi. So e le o i ai la se vaega foi lea o aumai atoa i lalo o le Fono Faavae aiaiga ia ma taiala ia. O lo o i ai lava taiala ma o lo o faaaoga pea taiala sa aumai e le Ofisa o Aoga e faatino ai fuafuaga lea. E pau lava le vaega sa mafaufau i ai le Faigamalo, o le taimi foi lea ua uma ai le grant, o i ina la e galulue ai loa faatasi le Fono Faavae i seleni ia e taua e le Afioga i le sui usufono mamalu i nisi fuafuaga ua le au ai le faasoa a aoga taitasi. O le ala lena o le tuufaatasi o lea vaega. Mo le silafia foi o lea ua e saunoa i le school fees a le NUS, ia se i tagai lelei ane aua sa tapena le lua business plan ma avatu i o i le Matagaluega ma faatino ai foi fuafuaga foi e autilotilo pe na avatu ai i totonu o le business plan pili aoga a le fanau. O le silafia foi e lau Afioga, o lea faatoa amata le Paeaiga i le $2 miliona lenei. O le 1.8 na faatopetope ona na o le 4 lava masina pe nai nisi masina sa totoe lea na faauma ai, lea sa faatino ai le poloketi lea o le Back to School. Ia o le Back to School foi, matua matagofie ma lelei, na e inclusive uma ai tagata uma, e oo la i le disability o lena e maua, e oo i le tagata matua e le mafai ona savali, o lo o maua le $150, ae fesoasoani i ana fanau po o fanau a fanau, o uso ma tuafafine o lo o aooga. Ma le faaaloalo faafetai. Ia, masalo ua manino le faafofoga mai a Faleata 2 e ona le saunoaga ua mafua ai le faauilavea a le Minisita. Tulai mai lau Afioga e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga. O lea lava e manino lau fai atu i le tulaga lea e i ai le Fono Faavae. Ia o lea foi e saunoa mai le Afioga i le Minisita, o le mea lava e tasi. O lea ma te malamalama uma lava i le tulaga lea e i ai. O le tuualalo lea e avatu, toe faafoi i le Ofisa o Aoga ina ia control lelei ai le faaaogaina o seleni nei. Ae pule lava ia, e pule lava le Malo. Aua foi o outou lea ua tulai mai i le taimi lenei. E pau le mea lea e avatu, o le fautuaga mo le agai i luma, semeamanu lea faatoa 1.8 lea ua tatou i ai. E le lava ai la matou i le 1.8 ona e toatele atu matou i lo le itumalo o le Afioga i le Minisita. A o lea la ua talosaga atu i le $2 miliona lea tatou te talanoaina i le taimi lenei, po o le a se finagalo o lau Afioga mo le agai i luma. Ae pei ona ou fai atu, ia, e le afaina. Pau lava le concern lea ua i ai, ua aveese Komiti o Aoga. Ae silasila foi lau Afioga, o Komiti o Aoga, o i latou e faamaopoopoa fuafuaga a le nuu o lo o tu ai i luga le faleaoga. E tatau ona aafia ai latou i le tulaga lea. O le a le mea lea ua i ai? Ua tulei ese atoa lava lau Afioga. Lau Afioga i le Ua na o le Afioga i le Ia, malie maia le Afioga i le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea a le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita mo Tina, Atinae o Nuu ma Agafesootai. Pei lava ona ou taumafai e faailo atu ma faamalamalama nisi o vaega. Ia, atonu o lea ua ana maua mai le fuafuaga a le OGG. O le Komiti foi o Aoga, e le o aveesea le Pulenuu ma le Sui Tamaitai o la e i ai i totonu. O sui na o nuu, ma o sui foi na o tina ma tamaitai. Fono e faatasi foi ma le aufaigaluega i le tau toe tuu maia o le malosiaga faaeletise ina ia maua ai le malolosi o tatou masini aua le tuuina atu o faasalalauga o le tatou Fono. Ae faamalo le onosai. E ui o lea, ia o lea ua maua mai le lipoti o lea ua toe faafoisia le malosi o le eletise ina ia faaleleia masini aua le taualumaga o le tatou Fono. Ia fai sina tatou malologa o lo o tulai le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai e talifuaitau foi i nisi vaega sa laga e le Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 2. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai mo le avanoa se i toe faaauau atu ai le faamatalaga e pei ona taua. Mo le silafia e le o aveesea ia sui o tatou nuu, o lo o i ai lava ia tatou pulenuu ma sui tamaitai ma sui o nuu i totonu o Komiti ia taitasi i totonu o Ofisa o Fono Faavae. Mo le silafia foi o le cash payment e pei ona taua e le Afioga i le sui usufono mamalu, o lo o malosi lava le control e le Steering Committee aua le vaaiga o lea tulaga. Ma e le o faafiti foi le Komiti pe a vaaia ia tulaga e le o fetaui ia lisiti ma seleni faaalu, aemaise foi le tapenaina o le control pei o vouchers ma isi vaega e tatau lava ona paleni uma i seleni e faaaoga. Ia, e tatau ona faailoa atu pea, e le o momoe le Matagaluega nei, o lo o taumafai lava i se tulaga e lelei ma matagofie ma faataunuu ai le faamoemoega ia lelei ma mautu, accountability ma transparency i mea uma e pei ona saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu. Ma le faaaloalo faafetai. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia tulai mai lau Afioga i le Minisita o… Ia, o lo o i ai le… Ia tulai mai lau Afioga i le Minisita o Aoga. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ona o mataupu laga o le One Government Grant e sau i lalo o lau Matagaluega. Ua saunoa le sui usufono mamalu e faapea a toe faafoi le One Government Grant i totonu o le Matagaluega o Aoga ona lelei lea o le faafoeina, ae leai se evidence o le mea lena. E tele One Government Grants na misuse, na misspent i le taimi lea sa faasa ai ai le system tuai. E i ai foi nisi ua i ai foi tupe ua le iloa ua gaoia. E i ai foi tupe na ave e isi Pule Aoga la ua ave i le Faamasinoga. O le mea la lea, e leai se evidence a ave i totonu o le Matagaluega o Aoga ona lelei lea o le faafoeina o le one government grant. O lea la ua toe faafoi, o lea la ua aumai le tupe e faafoe e le Fono Faavae. Ia o lea faatoa amata, tatou vaavaai, o le a monitor foi. Manatua foi, e leai ma se audit e tasi na faia i le one government grant i le 8 tausaga ua tuanai nei, leai ma se audit e tasi. Na o processes lava a le Matagaluega sa fai. O lea la ua aumai i inei i totonu o le Fono Faavae, ia tatou vaavaai, o le a monitor faalelei le faaaogaina o le tupe lea. Ia faafetai mo le avanoa. Malo. Ia leaga o lea na lavea i le saunoaga a le sui usufono mo Faleata 2, ia malo faafetai mo lea tulaga ua e faamanino. Tulai mai le sui usufono mo Faleata 2 e faaauau le saunoaga. Faafetai. Ia o le tala moni lava, e le iloa pe feoloolo le Ofisa o Aoga i le mea lea o le a i ai nei. Ae se i tatou tilotilo, leaga o lea e audit o, ae audit e le Ofisa o Suetusi a le Malo. O tua i Fono Faavae, e audit e private sector, e audit e i latou i tua atu o Ofisa o le Malo. Ae le afaina, leaga o lea faatoa amata si a tatou mea, ae tatou tilotilo i ai mo le agai i luma. A o le saunoaga foi a le Afioga i le Minisita, leai ou te le i fai atu o momoe. E leai lava ma sau tala faapena na ou fai atu o la e tou te momoe. O le fautuaga lea e avatu, tilotilo i ai i ituaiga transactions nei, ona e le mafai e le Ofisa o Tupe a le Malo ona ave cash pe tala i tua ni tupe faapea e feoai ma nisi, vagana ai le $10 miliona lea sa tufa i le isi vaitaimi o le ID. O lea ou te malamalama i ai. Ia ae pei ona fai atu, na ona taatia atu i ina o le fautuaga, ae pule lava outou. A ua alu alu foi ua sese si a tatou mea lea tatou te alu ai, e mafai lava foi ona toe faasao mulimuli. A o le agaga lava ia, o le puipuiga o seleni a le Malo. Faafetai o lea e aafia ai ma tofi o nuu ma pulenuu i totonu o le Komiti lea a le aoga. Ae peitai, e ese foi le latou matafaioi latou. E le mafai ona alu i i toe alu i i toe oso i totonu o le Komiti a le aoga. La sa lelei lava Komiti a aoga, taitaiina a Komiti o aoga sa i ai. Ia, ae le afaina, aua pei ona ou fai atu, e pule lava outou po o ai e tuu Malie i ai. Afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. Masalo o lea ua saunoa malamalama le Minisita o Aoga. O lea foi ua saunoa malamalama le Minisita o le tatou poloketi miliona. Ona ou manatu lea ua malamalama le mataupu. E le i soona suia faiga faavae e taatia le Matagaluega ae ave le galuega i fono faavae. Aisea? Lea e saunoa le Minisita o Aoga, 8 tausaga leai se audit. E matautia le ogaoga o mea na tutupu, la e faafofoga mai aoga ia e tutupu ai mea ia. E le taufaatauvaina le galuega na fai foi i lena taimi o Komiti o Aoga, peitai, e le i tulaga lelei. Ua o Komiti nei fai isi tau faaopoopo e le i avatua e le Malo, o le mea lena e fai i tamaiti aoga. Fai lava latou resitala, pule latou i fuainumera ma fai isi charge faaopoopo i luga o tamaiti aoga. Lona lua, o lea ua saunoa le Minisita o Aoga, tele tupe na faaaogasese. E tautala lava au i lau Komiti o Aoga, tulou lava, o la e i totonu o le Fono Faavae le Komiti o Aoga, ua faalaitiiti. E i ai le tagata o lau Fono Faavae o lana lava Matagaluega o mea tau aoga, vaai malae, vaai mea uma tau le aoga, o lana matafaioi lena e fai. A o le faamoemoe lava ia, faamama le avega ma le Matagaluega o Aoga, o latou e faasaga i aoga, tuu le atinaeina ma le vaaiga o faleaoga ma mea faapena, nafa ma le itumalo, o le Fono Faavae lena. O le ala lea o le tatou taumafai atu, e leai se isi o tatou e le faaeteete, leaga o lea lava e aumai, pei e foliga mai e mama i le Malo tupe faaalu. E feoloolo lou manumanu ma lou faaeteete Leatinuu i le finagalo o le Kapeneta, lea e mafua ai ona fai fua faatatau nei, sui mo le mea lelei. Ia o la e foi e faafogafoga atu leaga o lea ua lafo le upu, e feoloolo le leaga muamua i le leaga lea o le a i ai i le taimi lenei. E lagona lava le agaga faaeteete leaga o la e faafofoga uma mai Taitaifono ma Fono Faavae, e tau mai i ina e le lava lo latou iloa o le mea lea e tau faataavale atu e le Malo. Ae lafo maia, e taua lau tuualalo, o tatou uma lava tatou te faaeteete. Aisea? O tupe a le atunuu. E leai se isi o tatou e le manumanu i le mea lena. Ae lafo maia le faatuatuaga, o lea foi ua e saunoa i tulaga o faiga faavae a le Fono Faavae, lea ua tatou see. O le a le mea na i ai? Lea foi tatou te vevesi. E oo mai lava i le taimi lenei e le i luma o le Faamasinoga mataupu. Aisea ua mafua ai ona ave le faamuamua i Fono Faavae a e na lagolagoina le poloketi? O le manumanu ina ia sao ma sagatonu mea uma e aunoa ma se faafitauli. Ae pei o le agaga lena lau Afioga leaga o la e matau mai le atunuu faapea, ia sauni laia e feoloolo le faaletonu muamua i le faaletonu lea o le a tatou i ai. Ia o si au toe fesoasoani atu lea, ae taua fautuaga ua aumai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sina vaega lea e fia faasao. Ia, o fea e agai i ai le faauilavea? O le sui usufono o lo o Se mea e saunoa. fia faasao po o se mea e fia faamalamalama Faleata 3? Ona e fai si mamafa o le lafoga lea ua lafo 8 tausaga e le i suea tusi. E mamafa tele le saunoaga lea, o la e faafofoga mai le Okika a le Malo ma Matagaluega a le Malo. O lea e i tatou faamaumauga public accounts ua uma ona audit, e aafia i lalo o public accounts le suega o tusi o mea ia. E le sao lea upu, lea lafoga. Ma le faaaloalo lava. Ia, onosai. Ae ou te le i toe tuu atua le avanoa i le sui usufono mo Faleata 2, o lea e matau atu le Nofoa e tusa ai o le anoliu o lau saunoaga lau Afioga i le sui usufono, o lea e lilifa agai i le Tulafono o Atinae o Itumalo. Ae silasila ua maea ona tatou talanoaina le Tulafono lena ma ua pasia. O vaega uma ia ma ogasami ia na oo i ai le saunoaga, ua uma ona tatou pasia le Tulafono lena, na aafia uma ai lava ma vaega na. Ne i te i ua tatou le faamamalu i le Tulafono ua uma ona pasia e le Maota, o le ala lea o le soso atu a le Fofoga Fetalai. Ae faasee ese ia le saunoaga mo lea vaega Ua le toe mamao lou taimi toe 5 ou minute. Ma le agaga faaaloalo o le a tuu atu le avanoa e faauma mai ai le saunoaga. Si mea lava lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Ia se i tuu atu le avanoa i le Faleata 3. O lea e taatia i i e le i suea tusi. Faamaoniga lena o le tala lea e fai atu le Malo. O le tasi lena mafuaaga maumaututu na ala ai ona sui le faiga faavae lea ina ia faataatia, so o se sene e alu a le Malo e tatau ona sue. A o la e saunoa mai le Afioga i le Minisita. Ia o le a la le isi tali? Tali oe pe tali le Minisita? O le agaga lena o le fai atu o le tala sao lea e fai atu. Malo saunoa. Ua tuu atu le avanoa Faleata 3, malie lou finagalo leaga o lea sa tatau ona e faauilavea i o na tatala atu lava le avanoa faapea e te faasaga i o i le afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 2 e te faauilavea i ai. A o lea ua foliga mai o le a e faauilavea mai i le Malo, o le Malo lea e tali. O lea e tali Minisita o le latou lea collective responsibility po o ai lava le Minisita, taupulega faapulega o a foi nei o le Kapeneta, le Executive. Ae malie lou finagalo lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 2 e faaiu mai le saunoaga. Ia leaga o le Maota o Samoa, a lea ua fola saunoaga o lenei aso, o i, o i e fai ai amiotonu. Ia malie lou finagalo i tatou Tulafono Tumau. Ia, o lo o i ai lava le avanoa ma le vaega o le Tulafono Tumau e mafai ai ona faaali le finagalo. O tatou Tulafono Tumau, ia o le faauilavea e agai i o i le sui usufono la e saunoa mo Faleata 2. Tulai mai Faleata 2 e faamaea mai le saunoaga ua maea foi lou taimi. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leaga le mea faaleo a le Ofisa o le Fono ae uma ai fua ma lou taimi. E pei o le talosaga lea e tuu atu i lau Afioga, o le tele o lou taimi na alu i le pe o le... Leai, malie lou finagalo o lea lava ou te fua atua lou taimi. O lea ou te fua atua lou taimi, o le 5 minute lea e tuu atu e aafia ai ma le taimi lea na faaletonu ai le tatou system. Ae faaiu mai le saunoaga ua toe 5 ou minute. Ia faafetai, o lea la ua toe 5 leaga na e fai mai toe 2 ae faauma atu. Ae faafetai tele lava i lau Afioga. O le a toe taumafai atu pea leaga o lea o le a ou le toe faafinauina le tulaga lea, leaga o lea ua tuuai i le Matagaluega ma i latou e faatinoina le galuega lea i le le faia o audits. Ae ou te fautua atu i le Matagaluega, toe tilotilo lelei la i ai, ma fautua atu foi i le Matagaluega o lo o i ai i le taimi lenei, ia, faafitauli ia na i ai muamua i le tulai mai, ina ia aua ne i toe tupu mai le tulaga lea. Ae o le a ou oo mai la i le tulaga lea i le tatou falemai. Faafetai atu i lau Afioga i le Minisita, lelei uma le auaunaga, ae ua le mafai ona faatino le auaunaga ona o le le totogiina o fualaau lea ua sioki ai le tatou falemai. Ou te... Ia tasi la lea faafitauli tele lea e i ai. O le uma ona pasia atu e le Kapeneta le tulaga e totogi aitalafu, ae le faia. O le agaga la lea, e tatau ona toe tagai lelei i ai, ina ia mafai loa ona totogi uma aitalafu nei, ina ia mafai ona faatino ai fuafuaga ia. E pei ona silafia, tasi lea Matagaluega e faamoemoe tele i ai le tatou atunuu i tulaga faapea. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o Tupe. Faafetai tele i le Matagaluega o Tupe mo le tau fuafuaina o le tatou Tala o le Tupe. O lea e i ai le tulaga e siitia pea le tau o le suauu i lea vaitaimi i lea vaitaimi. E feoloolo tatou o lea e sii i luga i le masina, ae le o isi atunuu a oo lava i le taimi e sii ai sii loa. O le agaga lea e i ai, e le mafai e tatou ona control le tulaga lea i le siitia o le suauu, ae mafai e tatou ona fai se fuafuaga ina ia aumai ai i lalo. O lea la e tatalo atu ai, o lo o i ai levy a le Malo o lo o i totonu o le tau o le suauu. A faapea lava ua lava le faasoa, aveese le levy, aumai ai i lalo le tau o le tatou suauu e fesoasoani ai i le lautele ma le lautele o si o tatou atunuu, aemaise le aufaitaavale. E pei ona silafia, e i ai le taimi e alu alu lava le pasi le mafai ona toe alu, ona e le i i ai se siitaga o pasese o pasi ma taxi, a o lea e alu i luga le siitaga. O le a se fuafuaga a le tatou Malo? Se fesoasoani i le aufaipasi ma le aufai taxi, subsidise ai le suauu ina ia mafai pea ona alu pea gaoioiga nei, ae tumau pea le tau o le pasese. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie Afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea ma le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa. Faafetai mo le tuualalo i le levy a le Malo. te iloa e sagatonu le fautuaga lea, ae o le a fetuunai pea. O le a mataitu pea i latou o lo o aumaia le tatou suauu ma le faatulagaga o le mea tonu lea ua aumai ai le fautuaga. O pasese o pasi ma taxi, ua uma ona fai le consultation a le Malo ma latou uma nei e fai a latou pisinisi. Ua uma ona faatulaga le siitaga e tatau ona fai. O se siitaga ua leva ona tatau ona fai, ae le i faia. Sa matou feiloai i le masina talu ai, ua uma ona faatonu le LTA e o e fai mai le assessment ma fai loa. O lea la e faatali le PK e aumai e le LTA ona aumai loa lea faatino. Ua uma ona talanoa, ona o le tulaga ogaoga lea ua tatou i ai, ua tatau ona fai se fuafuaga mo tatou. Ae ua ou tali manino atu o lea ua faagasolo, e le tatau ona uma le masina lenei e le i oo atu i le Kapeneta le pepa mo le siitaga o pasi ma taxi a le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, faaiu maia le saunoaga Faleata 2, toe 2 ou minute. Faafetai. Ona ou oo atu lea i le Matagaluega lea o Tupe Maua a le Malo. O le Matagaluega lea o lea e faamoemoe i ai le deficit, o lea e faamoemoe i ai le tupe maua a le tatou Malo i lafoga, i tiute ma tulaga uma faapena. Po o le a lava le maualuga o le tupe maua e maua mai, e le taitai ona aveesea ai le deficit mai totonu o le Tala o le Tupe. O le agaga lea e taumafai atu ai lau Afioga, o le popolega lea e i ai, i siitia auaunaga a Matagaluega ina ia taumafai e faapaleni ai le shortfall lea. Ia ae ou te talitonu, hopefully, e leai se siitaga o tiute o le a i ai, toe leai se siitaga o le tatou GST, ona pau lea o le Matagaluega e faamoemoe tele i ai le tatou Tala o le Tupe. Ae tatalo atu i lau Afioga i le Palemia aemaise foi Minisita, tuu pea le vaitaofi i le tulaga lea, ona o le popolega lea e i ai, i alu i luga le penisini, alu i luga le tariff, toe alu atu ai i luga ma auaunaga, o lona uiga, o le a matuai tigaina si a tatou atunuu i le tulaga lea. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa o lea ua uma atu nai... leaga o lea ua tipi mai lou taimi i le pe o le tatou mea lea, ae le afaina. Atonu e i ai se isi taimi ae le i taitai lava ona uma atu lata lisi lea e i i, a o lea o le a musumusu i Minisita ia e aafia i isi Matagaluega ia e le i maua atu. Ia pei o le agaga lea lau Afioga i le... Se avanoa faamolemole. Ia, o le a tuu atu le avanoa leaga o lea ua faauilavea le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Ia saunoa maua lou avanoa. Ia e faamalulu atu i le sui usufono mamalu, leaga e i ai nai vaega e tatau ona faamanino. O lea ua popole le sui usufono mamalu i le siitia o lafoga. Ae mo le taimi nei, e leai ma se vaega o matou tilotilo i ai e siitia le lafoga. Pau le mea e silafia, ua i ai le anavatau a le Malo e tuu i lalo lafoga pei ona i ai le 23% lea mai le 27%. E oo foi la i le threshold lea faapea e 15,000, $15,000 e maua ai le free tax, ia a o lea ua tuu i luga i le 20,000 tupe, ia ua tele lava la le faasoa a le mamalu o le atunuu. Ia silafia e le sui usufono mamalu, ae aua le popole, ae taatia mai lou finagalo e tusa ai ma le deficit, leaga e i ai le formula lea e faaaoga e le Treasury lea e maua ai le tupe lea, leaga o lea e tele lava tatou tupe lea e faaatinatitia. Tele ia o seleni lea e tau mo foreign aid ma mea faapena, e le o faaaogaina i le taimi lenei. Ia, o se tali atu lea e tusa ai ma le finagalo o le sui usufono mamalu. Faafetai mo le avanoa. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia manatu o lea ua iu mai le saunoaga a le... Ia o lea e tulai mai le Afioga i le Minisita o Tiute. Lau Afioga sa fia faaiu atu, ae leaga o lea se i tali atu le fesili a le Minisita. Se i malie afenoa le finagalo o le sui usufono se i tuu atu i le Minisita o Tiute ma... Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ona o lea e taotolua le pei ona saunoa le sui usufono mamalu, aemaise lava o tupe maua, leaga o lea e aafia ai foi ma le tatou tiute. O le tulaga lea ua i ai, o lea ua mataitu lelei le faagasologa. Aua o le mea moni lava e tele tatou tupe e tatau ona maua, a o lea ua faagasolo le process mo le toe taoto lelei ina ia maua lelei tupe a le tatou atunuu. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai, tai manaia saunoaga a Minisita. Ia faaiu maia le saunoaga Faleata 4. O le a faauma atu le se lauga foi a lenei itumalo. Po o fea lava e o i ai le tele o tupe a le aualii ia, e tumau lava le deficit. Seiloga lava e alu i luga ma alu ai pea i luga, e aumai loa le Tala o le Tupe ua aveese le $200 miliona lea i i, ia ona ou talitonu loa lea i ai, o la e la e sao o la e ua tali. Ae momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ia manuia lava fuafuaga. Oi, toe tasi lava lau Afioga lau fesili. O lea e tilotilo atu e le i uma le tatou fale lea na umusa. Pe i ai se fuafuaga a le tatou faigamalo e toe umusa se i maua se matou avanoa. Ia, taoto mai lou finagalo, leaga e le o i totonu o le Tala o le Tupe le le uma o le Ofisa o le Fono. Se tatou taufai ositaulaga faatasi. Ae taoto mai le mataupu, na o le mataupu lena a le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono. Ia, ae malo faafetai mo le saunoaga. Ia, o le a tuu atu le avanoa i se isi sui usufono e saunoa aua le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Ua faatutugata le Maota i lenei aso, ai o le aso muamua. Ia, o lea ua matau atu o lea ua foli mai le sa o le itumalo o Siumu. Ia, saunoa ia, manuia le saunoaga. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i se avanoa o lenei itumalo e fai ai foi sona sao i le tatou Tala o le Tupe. O le a le toe oo lava le itumalo lenei i paia ma mamalu o lea ua uma ona faataoto e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi nisi o sui usufono ua maea ona sausaunoa. Ae tauagafe sa matou tala i totonu o le tatou Palemene. Afio lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma le Kapeneta. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia faapea foi le mamalu o lenei Palemene. E faatalofa atu foi i le maualuga o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega faapea foi Faalapotopotoga Tumaoti ua mafai ona tatou faatasi i lenei foi aso i le lauliliuina o le Tala o le Tupe. Faafetai foi i se isi o vaega o le Maota nei o aofia ai foi le paia maualuga o le tatou Malo e taputapuaia le tatou faamoemoe. E le gata foi i lea, ia e faatalofa atu foi i lau Susuga i le Failautusi, Sui Failautusi, aemaise le Matagaluega o lo o vae ma lima i auaunaga a le tatou Palemene i lenei foi aso aua foi ona upufai. Atonu e le tele foi se tala a lenei itumalo i le Tala o le Tupe, ae tau lava ina ou pai atu i si ou itumalo i le Susuga i le Toeaina faapea foi le Fesoasoani i le aufaigaluega ma outou faletua. Le paia ia Sa Asomua ma Aiga, lau Fetalaiga Tuuu ma le Aiga Sa Tuuu, Falelua Tulafale, Fofoga o le Alataua, Utaileuo ma le mamalu i le Faletolu. Ia faapea foi paia ma mamalu tauave o si o tatou itumalo, o fea lava o faafogafoga mai ai le tatou itumalo i lenei lalolagi, ia e faatalofa atu ma tulaga e pei ona i ai taumafai e fai so tatou leo e tusa ai foi ma le Tala o le Tupe ua faataoto. E momoli le faafetai tele i lau Afioga i le Sui Palemia po o le Minisita o Tupe, aemaise foi le Matagaluega sa nafa ma le faafoefoeina o le Tala o le Tupe lea ua taoto nei i le Maota la outou galuega, malo faafetai. E matau lava e le faigofie lo outou galulue, ae matou te tilotilo foi i se isi tulaga, o le alofa i le tatou atunuu i le tou galulue maeaea aua foi le faataotoga o le Tala o le Tupe. Faafetai foi i le Komiti sa lauliliuina le Tala o le Tupe a le tatou Palemene, malo faafetai i la outou galuega. E matau ua outou galulue. Ona faapea lea o se matou tala, ia o le a oo atu se matou faamatalaga i tatou Minisita eseese e tusa ai foi ma manaoga o lenei itumalo, ae le i avatua se tala, e lagolago e lenei itumalo le Tala o le Tupe. Ia ona avatu ai lea o se matou tala e tusa ai foi ma matou manaoga e pei ona i ai. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo o le Tama foi o le atunuu ma tulaga e pei ona i ai, e momoli lava le faafetai tele i le polokalame lea ua faalauiloaina o le tee atu i fualaau faasaina, ona ua atagia foi i lenei foi vaitau, ua ogaoga nisi o vaega ua tulai mai e mafua mai lava o fualaau faasaina ma tulaga e pei ona i ai. E momoli foi le agaga faafetai i pule mamalu a alii ma faipule i itumalo e fia i totonu o si o tatou atunuu, o i lea e e malutaoa ai le tatou Malo i le tatou galulue faatasi. Tulaga e pei ona i ai. Faafetai foi i lau Afioga i le Minisita faapea foi le Komesina ma le Pulega aua la outou galuega fita. E matau foi, e leai lava se mea e faigofie i le soifuaga o lo o soifua ma ola ai ma le auaunaga i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Foi i lau Afioga i le Komesina, e ala atu i le vaivai o lenei itumalo, onosai faafitauli e tulai mai. O a foi faigata e tulai mai totonu o le Matagaluega, tatalo i le Atua ma tulaga e fesoasoani atu i le tatou galuega e pei ona i ai. E le faigofie la outou galuega i le puipuiga o si o tatou atunuu i lona saogalemu. Ia malo faafetai i lau Afioga i le Minisita e pei ona i ai. Lau Afioga i le Minisita e matau sa i ai foi le lauga a si o matou itumalo i le Tala o le Tupe ua tuanai atu, e le maua sina avanoa e fai ai sina ofisa e taulai ai le agai atu i le itu lea i le ogatotonu o le vaeluaga o Upolu i si o matou afioaga i Siumu. E matau, e feoloolo lava nai faletalimalo la ua i totonu o si o matou itumalo, e le gata i tagata malaga mai fafo, a o le puipuiga ma latalata mai i Apia i ni fesootaiga aua auaunaga moomia. O le matou talosaga lena i lau Afioga i le Minisita o Leoleo, ia pe le afea sou finagalo e faataunu se ofisa o si o matou nuu e pei ona i ai. Ona oo mai lea o sa matou faamatalaga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita, o lea foi sa tali manino lau Afioga i le Minisita o le a faatino le tatou falemai i Siumu, ae toe tuualalo atu i lenei foi Tala o le Tupe ma tulaga e pei ona i ai, ia o lo o talitali lava si o matou itumalo, ia po o le a foi se taimi e faatino ai lea galuega mo se falemai i si o matou itumalo. Ia, ona oo atu lea o sa matou faamatalaga i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Lau Afioga i le Minisita, ia o le tafatafafuga o si ou itumalo, Lalogafa ma Lalogofo Tauagaeseese ma mamalu ia te oe Lufilufi po o Falealili, ia e alofagia gataifale o si o matou itumalo. Ia e pei ona tatalo atu foi i se taimi ua muamua, fia maua nai moli e faatutu i gatai o le ava e fiafia faasao mai ai vaa i totonu ma tulaga e pei ona faaloloto ma nisi o vaega o alavaa e agai mai ai vaa i uta pe a pe le tai. Lau Afioga i le Minisita, ia e tuu atu lava i ou autafa, ou te lagona e te alofa ia te au leaga o lea ta te tuaoi. Tele o taimi e te muamua mai luma ou mulimuli mai tua pe a ta omai i Tiavi. Ia, ona oo atu lea o se faamatalaga i le… Faafetai lava i nisi o sui usufono na laga le auala lea i Tiavi, Minisita o Galuega, tele a le tatou Malo. Malo faafetai i lo outou lagolago. Matau i le auala lea, fai lava si tele o le tupe a le tatou Malo sa agai i ai. Ae peitai ane, e le o lelei ona faatino le auala lea mai Siumu i se isi vaega o Siumu i Tiavi, o lea e gata ai le vaega muamua po o le phase 1 o le auala. E matau lava i taimi o le mugala, ia tulou lava le Maota nei, ia e usi le ta ona o atu lea o le konekarate la e i ai a Saina, asu lava i luga le pefu i le usi o le ta lea ma tulaga e pei ona i ai. Ia o lea e faafofoga mai le tatou LTA, po o talafeauga ia tu ma aga i le toe faiga o le tatou auala, ae manaomia, leaga o le auala lea o lo o ui atu ai foi le tatou Malo i nisi o fuafuaga agai sasae ma sisifo i le kolosi atu o le ogatotonu. Ia, o lea e matau foi o lea o le a oo foi le vaega lona lua o le auala, ae le i lelei lava ma mautu le vaega lea. I le auala la lea, o lo o alu atu lava le vai i tai i o ma agai i luma o le faleaoga, a silasila foi i ai lau Afioga i le Minisita o lo o nafa ma vaega ia, ua eli le ala autu, ona e le o i ai se saogalemu. E tele o tamaiti e palalasi i lalo, ae a faapea e timuga ma sua, e te i afaina ai se soifua ma se ola o alo ma fanau a si o matou itumalo, ua vaiti. A faapea sa 4 mita pe 6 mita le auala, ia o la ua tilotilo ai ua 3 ma le afa la ua i ai le auala ua le maua le fepasiaiga ma le lautele o le auala e tatau ona i ai, ae se i toe silasila ane. Mafua faafitauli ia, o le vai i le talaatu o le faleaoga, a pa le vai lea ua leaga atoa le auala. Atonu foi e ui atu ai le paia o le tatou Malo i nisi o taimi o lo o tupu ai le faafitauli lea. Ae tatalo atu i lau Afioga i le Minisita o Galuega po o ai lava o nafa ma lea vaega, e a pe a se i toe fuafua se isi auala laupapa mo le saogalemu lautele, e le na o Siumu, leaga e ui ai foi Falealili ma Aleipata, ia ma le mamalu o le tatou atunuu ia e laasia ia vaega e pei ona i ai. Ae tatalo atu ma le auala lea e i tafatafa o le faleaoga i le agai i tai i le Ekalesia Au Paia o Aso e Gata ai, o le auala lena sa fau e le Malo e sulufai i ai le matou nuu pe a faapea e te i ua aafia i le Tsunami, le auala lea. Le auala lea sa faata lelei ma tulaga e pei ona i ai, e sulu uma i ai le matou nuu i uta pe a faapea e afaina i le Tsunami. E tatalo atu i le Afioga i le Minisita o nafa ma vaega ia, e toe fia faaleleia si o matou auala lena ma tulaga e pei ona i ai. O le isi vaega i le vaega lava lea i le saogalemu o si o matou afioaga o Saaga, o lo o i ai le vaitafe e le sao ai… O le vaiaso lea na leaga ai le tau e matau ua na le aooga le toatele o le fanau, mafua mai ona ua sua le vai le mafai ona feoai, e oo i taavale ma tagata ua le mafai. Ae tatalo atu i se vaega i le saogalemu o le mamalu o sia vaega o si o matou nuu, ia pe mafai ona faatino se auala po o le a lava se faatinoga o se auala. O le isi vaega, leaga e i ai le vai tumaoti i uta i Saaga, o lo o faaaoga le auala a Saaga lava ia mo le taumafaiga mai o le suavai. A maua se avanoa e faaleleia ai auala ma tulaga e pei ona i ai, ia faafetai i le tatou faigamalo. Ia, e faapena foi si o matou pitonuu i Siumu i Sisifo ma Siumu i Sasae, o lo o toe fia faaleleia auala e o i uta i faatoaga. Ua toe fia toto le niu ma le koko, ae peitai ane, ia e le o toe sao ni taavale i auala ia. Ae tatalo atu, e fia faaleleia auala ia mo le atinae e le gata i lafumanu, toe totoina o le niu ma le koko, aua se atinae mo si o tatou atunuu e pei ona taoto atu ai. Ia, faapena foi si o matou nuu i Maimoa, toe fia faaleleia lona auala e agai i uta i le faaleleia o faatoaga, aua lava le tausiga o le soifua ma le ola o i latou uma. Ia, ona oo mai lea o se matou faamatalaga i lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia, e tatalo atu, toeitiiti lava 6 aso o le vaiaso e agai atu ai lou itumalo, se faamolemole lava lau Susuga i le Tofi, o le a se tala mai i le tatou $4 miliona $200,000? Faatoa faalogologo lelei mai i le leitio o lea o le a ou lauga atu nei i ai. O le a le mea e popole ai? Ua uma ona saunoa le Palemia, Siumu, ua i ai le tou tupe o le vaa, $4 miliona 200,000, ia toa pea tatou, o la e faasoasoa mai lava e le Malo se taimi lelei mo tatou, a o faafogafoga mai si ou nuu ma tulaga e pei ona i ai. O lea lava ua ou faaoo le mea sa outou finagalo i ai ma tulaga e pei ona i ai, aua foi se tatou tupe mai le vaa. A o le agaga moni lava ia i tulaga e pei ona i ai, lafo atu lava i le faigamalo, ia po o fea lava o taoto i ai, ia ua faaoo atu se finagalo o si o matou itumalo. Ia, ona faapea lea o se matou tala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie afenoa le sui usufono mo Siumu o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea ma le Taitai o le Malo. Saunoa lau Afioga i le Palemia. O le tupe o le taui mo Siumu, e tatau ona faamalamalama atu, leaga o lea ua salalau le lalolagi atoa le mau tala sese ua le maua, faaaoga e le Malo, le iloa po o le a le mea lea e tuai ai. O lea ua uma ona tali manino Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo e faapulapula atu le tulaga o le vaevaeina o le tatou tupe lea. O lau talanoaga mulimuli na avatu i luga o uaealesi faasalalau, Safata, Siumu, lava le onosai. O le tupe lea, e le o se tupe e tatau ona tatou faatamala i ai, o le tupe mai Niu Sila. E tatau ona sao lelei le vaevaega, ona e a? O lea faatoa amata le tatou talanoaga i le taui o le vaa lea. Na o le $10 miliona lea ua aumai. O le amataga lea o le taui a Niu Sila mo tatou. Na omai tonu le faigamalo, na o le $2 miliona na tuu e avatu ia outou Faalogo ma Safata, na o le $2 miliona. Omai loa le faigamalo liliu uma le tonu, avatu uma le $10 miliona mo itumalo ia e lua. Lea la e i ai nei le galuega lea e feagai ma le Taitaifono o le Komiti, o lea e faavasega uma tusitupe a tagata ia sao i latou e alu i ai le faamanuiaga. Lea la e faasolo i le taimi lenei. Ua uma foi ona ave i ai le tuualalo, alolofa e tulituliaupu le mataupu ua faitio tagata i le umi ona tatou faatali. Ae pei ona ou fai atu, a sese le vaevaega o le tupe lea ae le lelei, e le toe fia aumaia e Niu Sila se isi tali mo tatou. O le ala lea o le fai atu faapea. O lona lua, ua aumai le fautuaga a i latou o lo o nafa i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo o lo o nafa ma le vaevaega o le tupe lea, faamuamua Safata mo le $10 miliona. Ona apalai faapitoa lea o le tupe foi e taui ai ma Siumu. Ia, aua le faapopoleina lau Afioga i le sui usufono, o lo o i ai lava fetalanoaiga o lo o alu i le taimi lenei ma i latou o lo o nafa ma le va o le Malo o Niu Sila, o Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o lo o faasolo ai claim taitasi. E le tasi se claim. O le a le mea e fai i le vaa le la? E tuu lava i o pe aveese? O la e faasolo talanoaga i le mea e talafeagai. Talafeagai mo ai? Talafeagai mo tatou, talafeagai mo Niu Sila. O lea lava la e faasolo talanoaga faava o Malo i le taimi lenei. Ae tatou aeae lea manu ua ulu, $10 miliona lea o le a avatu. Ia o ai lava pe le onosai, o la e faafofoga mai Ofisa Sili o Pulega o latou e o lo o nafa ma le lufilufiina o le tatou tupe lea. Masalo po o totonu o le isi 2 pe 3 vaiaso ua tatau ona maua uma tupe e latou. O le auala lea e te saunoa mai ai i Tiavi, e sao. Sese le faaiuga na fai muamua lea e tupu ai nei le faafitauli i le 4 kilomita $14 miliona. Aisea? Ua le paleni tonu na fai, la e fai ai le suesuega a le Malo, pe faapefea ona tele lenei tupe ae uma ane e le lelei le auala. O lea e toe fetuunai nei faiga faavae ia fai le sootaga mai Siumu i Tanugamanono lea e faasolo ai nei le auala lea e faatulaga i le taimi lenei. Ae lafo mai leaga o faiga faavae a latou o lo o aumaia tupe mai fafo, e omai ma le latou talitonuga e leai se capacity o tatou tagata, e le lava mafaufauga ma le poto ma le tomai i tatou konekarate. Ia o le a faafefea ona le lava? O lea la e fetuunai i le taimi lenei faiga faavae ia aafia tatou konekarate i le mea mulimuli lea e alu e amata atu i Siumu e tau mai i lalo i Tanugamanono. Ae faamauina lou finagalo i mea ia e te atugalu ai i alalaupapa ma mea uma, a uma le fono ona e sau lea tatou talanoa ma le Pule o le LTA e fix tatou mea na. Ia o le fesoasoani atu lena ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia masalo o lea ua manino lea vaega sa saunoa i ai le sui usufono o Siumu, ia ma nisi foi o taumate faaiuga ma… a o lea ua faamalamalama e le Taitai o le Malo vaega seleni foi ia, o le a le taimi e maua ai, e fia le aofai, ia ona o lea e tau lufilufi atu e le Malo. Ae faamalo faafetai. Ia saunoa maia, e le o toe mamao foi lou taimi Siumu. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai e momoli atu lava le faafetai tele. Faafetai foi i le Afioga i le Palemia, le Tama o le atunuu ma tulaga e pei ona i ai so matou vaivaiga i si o matou itumalo. O lea ua faafofoga le matou itumalo, e le o tuuaunoa e le Malo le matou itumalo e tusa ai foi ma matou talosaga. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Palemia, ia o lea ou te usitai lava po o le a lava se taimi ta te feiloai ai ma le Pule o le LTA, ia e fetuunai ai ia vaega. O le agaga lena e faaoo atu pea se finagalo o si ou itumalo e tusa ai foi ma le faamoemoe. Ia ona faapea lea o se matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se ou te usitai lava i lau Afioga e faauma atu sau tautalaga. Atonu foi ua uma foi se manatu o lenei itumalo. Pau lava le tala a le itumalo lenei, ia alofagia e le Atua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maua sou finagalo maua sou malosi e faafoefoe ai le Maota lenei. E faalogologo foi i upu a le Maota lenei, e ese le malie ma matagofie foi le fetuunaiga i le ava fatafata ma tulaga e pei ona i ai. Manuia foi lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, faapea foi Minisita Lagolago, ia faapea foi le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai ma lenei foi Itu, ia faapea foi matou ua tututoatasi aua foi le atinaeina. Manuia foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, malo faafetai i la outou galuega fita, ia maua so outou malosi e pei ona tofi ai outou aua le manuia o Samoa. Manuia foi le tapuaiga a Samoa i le Fonousu a le tatou atunuu. Ia o se tala lea, manuia tele lava toega o lenei aso. Faafetai. Faamalo faafetai saunoa i le sui usufono mai le itumalo o Siumu. Ia o lo o ua faafofoga ma le totoa lou itumalo o lo o taputapuai mai e tusa foi o lo latou finagalo e faaui mai ia te oe le Tama o le itumalo, tulou lau Afioga i le sui usufono. Ia lea ua fofoga maua le Maota aemaise o le tapuaiga a lou itumalo, faamalo faafetai le tapena. Ia o lo o maua pea le avanoa o le tatou Maota i se isi sui usufono e fia saunoa e tusa o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. O lea ua lelei atoa le tatou system po o le tatou power. te i ua toe atumatagi se isi faapea i motu le lauga ma le folasaga, leai o lea ua lelei atoatoa. Lafo atu i lea itu o le Maota pe i ai se isi o le itu o le Maota e fia saunoa meamanu o maua le taimi. E alu le taimi ae le toe maua se avanoa i ituaiga avanoa lelei faapenei, felafolafoai ai felafolafoaiga a le tatou Palemene. O se Tala i le Tupe ese la lenei. O faamaumauga a le Palemene o le le tau faasufiuf o sui usufono e saunoa. Ai po ona o le aso muamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua matau atu ua tulai mai le Afioga i le Minisita Lagolago o Faatekonolosi ma Fesootaiga i lenei vaitau, le Afioga i le sui usufono mamalu mai Salega. Saunoa ia ua avanoa le Maota mo lou finagalo faaalia e tusa o le Tala Faatatau o le Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo se avanoa faaauro ua tuuina mai e fai se sao o Salega 2 aua le Tala Faatatau o le Tupe ua taoto nei i le Laulau-a-Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na o ni nai minute lava se i ou tapa tulia i tata i le tapuaiga a si ou itumalo. Si ou itumalo Salega 2, susu le susuga i faafeagaiga tau i le lagi, fatafaitaulaga e fia, afifio ai tupu ma tamalii, le afioaga i Vaipua ma Tiumalee e afio ai Samoeleoi, afio ai Laalamaota e polapuipui Sautuvai ma le mamalu i le Alataua. Paia o malae i Tumua i fofoga o Savaii, afio ai Matautia, afio le Tofa Susu le Matua, afifio Maopu, puipui Olo ma Sela, aemaise le taupoloalii. Le malae i fetoloai ma vai muliai, afio ai le aiga Sa Moeleoi, aiga Sa Lilomaiava, afio ai oulua Maopu, puipui le Falesefulu ma le mamalu i le Alataua. E faapea foi ona ou tapa tulia i tata i le tapuaiga a si au Ekalesia Metotisi i Samoa ma le lalolagi. Tapuaiga i lau Afioga i le Peresetene Faulalo-Leti, lau susuga i le Failautusi Eteuati Silileilua Tuioti Leuo, le nofo a sea i Sinoti taitasi, le tapuaiga ma le taufalemau i tama malolo manumalo, paia o Komiti Tumau i tupu ma ee ma le mamalu o le loaloa o le Ekalesia. Tapuai maia ma le manuia se i fai se galuega a le asi ma le olosana, se i valuvalu se uli aua se tautega a le Maota ma Samoa o lo o tapuai mai. Ia malie i lau faafofoga upu o lou gutu ma mafaufauga o lou loto. Ia aua e o oe lava o le papa ma le na te togiolaina i matou. O ai ea a matou o i ai? O ia te oe upu o le ola. Aua lava ne i ia te i matou iovae, a ia tuuina atu le viiga i lau Afioga. Aua ne i ia te i matou, aua lava ne i ia te i matou. Aua ne i tau o le gutu ma le upu, a o le amio ma le faamaoni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tele o lau faamaumauga, ua na o moomooga ma saafiafiga e faaaoga ai ou minute. Ae ou te faanoanoa e faasilasila atu i luma o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise o le Maota Fono, ou te faailoa atu ai i luma o lenei Maota, na pau lava lea o se sui usufono ua ofi mai i totonu o le Palemene, e leai se faaiu. Ua soo Samoa i le tatou faalauiloa, o lo o agiagia ai lota faaiu, a o lea ua ou ulufale i le Maota, ua leai se faaiu. O lou igoa matai o Leilua, o lou igoa atai Atoa o Sagato Karene, o Sosene o lou faaiu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena ua ou faailoa atu. A o lou igoa fusu ua iloa ai le lalolagi, o Taleni. E 10 fusuaga, o le aofaiga foi lena o Tuioti. O lau Afioga, tuu atu i ou autafa, o le a se taimi ta te fusi ai i lou faaiu. Ua silasila mai i le Afioga Leilua Sagato Karene, ae leai se faaiu. A e finagalo e toe fai sau tautoga i luma o le Maota e tuu i ai lou faaiu, ou te malie atoatoa. A o le tautoga o au lava sa aupito sili ona leotele le tauga o lou igoa. O matou malaga ma lou Minisita i Hong Kong. Malie Afenoa le sui usufono o lo o saunoa, ia se taimi oo atu le... Malie Afenoa le sui usufono o lo o saunoa, o lo o i ai le faauilavea. Malie Afenoa le sui usufono mo Salega lau Afioga i le Minisita Lagolago o lo o i ai le sui usufono o lo o faauilavea. Se i saunoa atu le sui usufono o lo o faauilavea. Tulai mai lau Afioga Faleata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ua ou tulai atu ona o le augani mai o si au uo a Leilua. O lea ou te tatalo atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, pe mafai ona faaatoa le faaiu a si au uo le Afioga i le Minisita Lagolago. Ia pau lena o le mea ua ou tulai atu ai, a o la e matagofie le saunoaga a le Minisita Lagolago. Tulai atu e faaatoa ane le faaiu a si au uo. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Tupufia, le sui usufono foi o Faleata 1. Ia, e fautua atu foi i lau Afioga i le Minisita, ia leaga a i ai loa faauilavea o lona uiga ua fao lou taimi. Ae aua e te finagalo, matua tele lou faatamala i lou faaiu. Ae aua te faiga o le a tapena i ai le Ofisa o le Fono e faamaea tulaga ia, ae ne i fao lou taimi. O lo o tulai atu le Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, ina ne i mamafa tele i le sui usufono mamalu le le taua o si ona faaiu, a o lea lava sa tatou fono mai isi fale uma ia, sa lelei lava le mea e le i tupu se faaletonu. Ia lava le onosai i lau Afioga, ou te iloa o lea ua faafofoga atu le Afioga i le Failautusi o le Fono. Ia o Sasa leaga o lea faatoa e oo mai i totonu o le Maota, ae ou te iloa o lea o le a faaopoopo lou faaiu pe a uma le aso Fono i le aso. O le agaga lea ma le faaaloalo. Ia, tulai mai le sui usufono lau Afioga i le Minisita Lagolago e faaauau le saunoaga, ne i fao e se isi lou taimi e tusa o faauilavea. Ua atoa le fiafia ma le malosi o le sui usufono mamalu, ona tasi lea malosiaga o le tagata soifua. E leai lava se tagata e te i lava ua ola i le laueleele e leai se pogai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lagona o le faagaeetia ma le olioli o le loto, e faasaga ae ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai ia Ieova, na ia tuuina mai ina ia le mapeva lou vae. Talisua Iesu ma ona soo e momoe atu le tamaitai ma faailoa ia Iesu, “Iesu, faauta o lou tina.” Fetalai Iesu, “E leai sou tina, e leai sou uso, e leai sou tuafafine, na o le na te faia le finagalo o lou Tama, o lou tina lena, o lou uso lena, o lou tuafafine foi lena.” Ae maliu ane Iesu ae fai mai Ioane, “Faauta i le tamai mamoe a le Atua, na te aveese agasala o le lalolagi.” A o le vaalelega mai le lagi ua faapea mai, “O lou atalii pele lena, ia outou faalogo i ai.” Lau Afioga i le Taitai Komiti ma le Sui Taitai Komiti ma le mamalu o le Komiti o le Tapenaga o le Tutoatasi o le atunuu, malo tapena, malo moe manatunatu, malo le finau manuia. Ua iu manuia mea uma i le tapuaaoina e le Atua, e leai ma se gase. E afua mai i le aso taalolo o siva ma pese, faailipu savali o aoga ma tuugavaa aemaise ai o le taupati mai o le atunuu i Samoa nei, aemaise o Samoa i atunuu i fafo. Ua taape ma le agaga o le Atua ua iu manuia. E tele taua o le faanatinati lea ua faaaoga ai le Maota Fono, aua e talitonu le taofi, e uma lava lenei tausaga o faatali, ae taua ua tapena ai, lea ua tatou i ai i le aso. A uma ona tatou faia se mea ua lelei, ona tatou faapea ane lea, aua lava ne i ia te i matou, tuuina atu le viiga ia te Oe le Atua Soifua. A uma foi ona tatou faia se mea ua lelei, ia o tatou faapea ane, o tatou lava o auauna le aoga. E fia oo se tala ia i latou na tofia e Komiti, lau Afioga i le Loia Sili, lau Afioga Papaliitele Tamalelagi ma le Ofisa o Faamasinoga. Le Resitala o Faamasinoga, le Afioga Loau Faatonusili o le Ofisa Sili o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Polataivao ma lau Afioga Unasa. Lau Afioga i le Failautusi o le Fono, lau Afioga Satama ma le Ofisa o le Fono, lau Tofa Agafili Failautusi o le Kapeneta, Matagaluega o Tupe a le Malo, a outou afioga o Komiti Tofia ma le tapenaina o le tatou Tutoatasi, sa ou matamata ma nofonofo ma matau, sa ou tilotilo ma vaai, oka, e muliga lava ni ao, ni oli a o ni foli. O outou o tupu o nuu ma aiga, a ua tuu teisi i lalo outou mamalu ma outou paia, ae outou faia le faiva o le auauna ma tautua, ona o lo outou alolofa moni ia Samoa ma le Malo. Malo tautua toto, malo tautua matavela, malo galulue, malo le pale. Ia outou ao faamanuiaga mai le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ne i faapito se lagona, e le mafai ona ou faatauagavale i Matagaluega a le Malo Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Matagaluega o Leoleo ma Tinei Mu, Matagaluega o Aoga, Ofisa o le Tiute, Pulega o le Suavai, Pulega o le Eletise, Ofisa o Vaa ma Malaevaalele ma Uafu. Malo i lo outou valaauina. E tele faafitauli ma luitau faaosooso, a o le mafuta ma to'o i le Atua, o Ia e tali o tatou mafatiaga ma tatou toatiga. Ia outou lototetele, o lo o i le Atua lo outou taui. Galulue ma le punouai, tuli i luma lo tatou ai, ma ia laufofoga fiafia ma ataata, ae soia le faauu i tagata. Ia faamanuia le Atua i lo outou valaauina. Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Afe mai sau tala i lau Afioga i le Failautusi o le Fono, lau Afioga Satama ma le mamalu o le Ofisa o le Fono, i le uluai fono amata o le Paeaiga seia oo lava ina faaauau fonotaga a le Maota e oo mai i lenei taeao. Taimi o malologa o le Fono, i lo outou tautua matavela i taitai o Samoa e ala i le Maota Fono. E faapena foi ona ou matau i taimi o fonotaga faa-Komiti, o le taeao, o le aoauli, ina ia maua pea le malosi. E ui lava ina le maua ni alauni o le Komiti, ia ae le afaina lea. Ae fai mai le tala a le matou ave pasi, ina ua pa le pau ae feei le pasese ua pa le pau, ia sa alalaga ai faapea atu, tatou o pa ai pea faapena. O le viiga, a o le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo, o tapenaga maeaea sa alo atu i ai si o tatou atunuu e ala i le Tutoatasi. Ua ou manatua lau saunoaga a o tapena le faamaeaina o le malae, na e saunoa mai ai ia te au, Leilua ua ou le toe tali atu i ni gasu ma ne faifai mai, e maumau ai fua le taimi. Tatou tuli i luma lo tatou ai, aua se manuia o Samoa o lo o tapuai mai. Ia tatou tali ma le loto filemu. Lau Afioga i le Tama Palemia, faafetai i le tofa faale-Atua, o moomooga na o matou loto, o lagona foi na o Samoa. Tuu pea le savili toli laumeapula ma fau i le otaota i le eleele, e mafai ona toe salu ma lafo i le afi, ae toe foi lava i le mama. E taua le faitio ma le taufaaleaga ma le faifai. Toe 5 minute o le E tupu ai o nisi mea fou mo le atinaeina o Samoa mo sona lelei. Ma ia aua ne i toalia fuafuaga alualumamao o le faigamalo. Faafetai ua toe faafoi tupulaga lalovaoa o le atunuu se i toe faatepa ma toe vaai i aano ma le loloto i uiga o na maa i lona aano ma lona taua, ua fai ma faamanatu, faamanatu, faamanatu pea i tausaga uma e ala i le sisina ae o le tagavai. O le saolotoga ua tatala noanoataga ona o le nofo pologa i pulega saua i isi atunuu o le lalolagi. Toe 2 minute o le sui usufono o lo o saunoa. Ia, Masalo o le a faaiuiu o le a ou oo loa i le Tala o le Tupe, e ui lava ina naunau le loto e fia saafi mo le faamoemoe, ia ae o le a taumafai loa e fai se tala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talitonu lava manaoga o le itumalo, o se fale fuimu mo lou itumalo ma se pou o leoleo. E 2 mu tetele lava sa feagai ma lou nuu i Sagone i le amataga o le tausaga. E taunuu atu Fuimu, ua lefulefu le fale tulou atu le Maota, toe o si ma. O lona uiga, e le fai si mamao o Asau, fai si mamao o maota o lo o i ai nei. O le ala lena o le talosaga pe a tusa ai ma le tofa, se pou a leoleo ma se fale fuimu. 2, lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, tele ia o le faaletonu o totoga o le falemai i si ou itumalo. Faaletonu ea malulu, le ola ili, ia faaletonu moega, manaomia foi se vaivela, se masini e soka ai ie moega ma ie tagaluga faaaoga mo mai. 2, e tatau ona i ai se fomai tausimai, fomai pa Samoa. Ia. Malo. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita Lagolago o Fesootaiga, le sui usufono mo Salega. Ia faamalo faafetai, faafetai foi timai. Ia ai ona o lea e manatu atu o lau Afioga i le sui usufono po o lau Afioga foi i le Minisita Lagolago, ia e i ai ou tofi faa-Komiti Tumau i le Ekalesia. Ia faamalo lauga faa-Mataupu Silisili i lenei aso. Ia foai e le Atua le malosi i lau Afioga e tusa ai foi o le valaauina. E manatu le Nofoa o lea ua tatou tulalata i le tatou taimi manava o le aso. E uiga ese foi lenei aso i le faatutugata o le paia o le Palemene i nisi e saunoa aua le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Ona manatu lea o le Nofoa, ia ai ona o le louloua o le tau ia po o le uluai aso foi o le tatou fonotaga. Ae momoli atu le faamalo i a outou afioga i sui usufono uma mo lenei aso. Talu ai o lea ua tatou taunuu mai i le tatou taimi manava, ia, e i ai le manatu o le a maua avanoa i le aso fono a taeao. Faamalo le usufono i le paia o le Palemene, faafetai mo finagalo faaalia. E matau atu e pei ua faatutugata usufono, ia masalo ona o le aso muamua. Tatou sailiili malosi mo le aso a taeao. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, ua manuia le aloseu o le Palemene i lenei aso ona o lau tatalo, malo faafetai. Ia faamanuia le Atua i si o tatou atunuu i lenei aso, e ui ina louloua le tau. Tapuaiga a sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, faamalo le lavapapale malo le onosai, malo faafetai. E faapea foi le mamalu o le atunuu ua tatou mafuta i lenei vaega o le aso, faamalo faafetai i la outou tapuaiga. Alofagia e le Atua toega o lenei aso aemaise o lo outou afifio atu. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga, se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fono. Lo matou Tama e o i le lagi, e paia e paia lava lou Suafa, o Oe lava o le Atua o le lagi ma le lalolagi. O Oe o le Atua o ananafi, o le aso ma e lua. Ua matou i ai i lenei faatausiusiuga o le matou fonotaga a lau Palemene o le amataga lenei i lenei aso. Ua matou i ai i le siui o le faamoemoe lo matou Tama, matou te o atu i ou luma se i o matou sulaina lou alofa ma lou agalelei, aua ua matou molimauina lou alofa e le mavae lea i lau fanau. Lenei itula lo matou Tama, matou te faafetaia lou agalelei mai lava i le taeao seia oo mai i lenei taimi, o lo o faamamalu pea ou aao alofa i luga o lau Palemene lo matou Atua. Ua matou i ai i le faatausiusiuga ma le siuga o lenei aso i feau ma galuega ua e totofi i matou matou te galulue ai. Tama matou te tatalo i lau afio, e le atoatoa lau fanau. Faamagalo ni o matou sese, faamagalo ni o matou aleu i ou luma lo matou Atua, aua ua e silafia lava i matou o lo matou tofi lava lea, a ua o matou tatalo i lau afio faamolemole, se i e faamagalo ia te i matou taitoatasi, e ala lava i le toto o Iesu Keriso na maliu ona o i matou le fanau agasala. O le a matou tuua ma o matou taape Tama, agalelei i lau afio, faamanuia ia Samoa mai lava i ona taitai seia oo i nai a matou fanau. Faamanuia lenei Palemene, mai lava i le Palemia seia oo lava ia i matou uma ua i ai i lenei aso le Atua lo matou Tama, matou tatalo i lau afio, taitai atu lo matou ola i le taeao muamua, ina ia faapena ona o matou aulia i lou alofa ma lou agalelei. O la matou tatalo lea le Alii e, e ala lava atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita Lagolago e tusa ai foi o le talosaga ua faaiuina ai le tatou fonotaga i lenei aso. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao. Natural Samoa water, the taste of nature.